yie nyei qiex dangh. Yie duqv Ziouv dorh yie mingh caux Ziouv yiem, yiem wuov tin-dorngh yie liuz njien-youh nyei dorngx. Haih maaih baengh orn bun taux zipv Ziouv nyei mienh. Ih zanc mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, maiv zuqc dorh qiex maengx fongc horc bun Ziouv. Nzauh haiz maaih hnoi liemh zeih taux daaih aqv. Mbuo nyei ziangh maengc zorqv gengh yaac zuqc mietc. Mbuo zuangx Iu-Mienh tov yie yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh duqv fienx Ziouv nyei waac. Dongh Ziouv Yesu haih youh duqv meih mbuo ganh daaih goiv-nyiev zipv nyei Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh siaauc gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux wuov buangh gien nyei. Maiv dungx namx hnyouv longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Mbuo zuangx Iu-Mienh gorx-youz yiem naaiv lungh ndiev, zuqc ganh lorz zinh duqv fienx Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv Yesu haih njoux duqv meih mbuo ganh deix goiv-nyiev zipv njoux Ziouv Yesu. Sienx ninh nyei mienh za'gengh yaac zuqc diev kouv, oix zuqc gengh hnyouv daux gaux mbuo buangh jienh nyei. Maiv dungx namx hnyouv longc qaqv mangc dingc Yesu. Diev kouv camv baac duqv baengh orn yietc liuz. Tov zorqv yieqv mienh muoz yietc zungv oc, longx hnyouv baengh orn aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih zanc nor mbuo buatc wuov aav lai zueiz jienv naaic nor maaih hnyouv m'zing njang deix fai hmien njang deix, butv baengc kouv nyei mv baac ih zanc nor buatc nzuonx daaih. Laanh nor bun ziangh hoc mbuo gorngv waac zipv fin-saeng oc lai. Zeiz nyei, hmuangv doic nyei gapv-jaaix loh. Da'feix kang, zeiz fai da'feix kang fai? Da'feix fai yie buatc jauv fin-saeng fiev da'yietv naaiv fai laaih yie. Da'feix orqc. O, yie fiev da'yietv kang fai? Yie fiev meih qiemx cuotv. O, za'gengh oc, naaiv yie mangc gaax, meih gorngv waac gaax. O, laaih mv gaengh qiemx, mv gaengh cuotv, zeiz nyei, zeiz nyei. Qiemx cuotv. O, laaih gorngv waac gaax. Mv gaengh haiz oc, za'gengh oc. Laaih gorngv bingx gorngv jienv waac mingh, da'yietv zoux daaih meih qiex cuotv daaih. Zingh oc, laengz zingh dongh jiex daaih haiz gorngv yie mv longx liuz, yietc zungv mienh muoz yaac duqv daux gaux weic qiex cuotv naaiv ga'kaengv. Meih qiex cuotv naaiv oc, laaih tengx zuiz ziex jangx. Za'gengh yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, a'hneiv haic aengx zipv mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz ih hnoi doix zuqc 10 hlaax saeng-2, 2022, mbuo nzuonx daaih hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc, ga'kaengv aac. Zeiz nyei, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Benx zuqc cai-doix, cai-doix nyei gapv-jaaix. Yie gorngv yie fiev da'yietv nzunc fai laaih, yie buatc fin-saeng fungx naaiv daaih, yie zorqv daaih dapv, yie dapv dorngc fai? Fin-saeng mangc gaax, ndau wuov cuotv wuov naaic benx da'yietv fai mv zeiz da'feix orqc? Laaih mangc gaax, yie fiev dorngc saah? Yie buatc fin-saeng fungx daaih mv baac benx da'yietv kang nyei. Ni, yie daaih mv duqv doqc, yie daaih haaix nor dapv bieqc naaic. O, haaix nor, haaix nor, da'yietv yaac zuqc tiuv dangh. Nyungc dorngc mi'aqv, zuqc benx wuov part 4, haaix nor benx da'feix kang orqc. Da'feix naaiv, yie aengx juix nzunc mingh bun gorqv-kaeqv tov zuiz aqv naaic. Ok. Gorqv-kaeqv juix mi'aqv oc. Juix daaih nor da'yietv zorqv daaih zorc dangh. Ok. Yie tov zuiz laaih ndau wuov yie mv haih fiev mienh nzaangc, fiev mienh nzaangc naaiv fin-saeng mv zuqc fungx daaih, mv haih fiev mienh nzaangc weic zuqc hngongx haic. Hoqc mv haih guai. Mienh nzaangc laaix za'gengh hoqc mv guai yie laaih. Ninh nyungc yaac guai daic orqc, duqv deix hoqc mienh nzaangc yaac hoqc mv haih guai. Laaih nyei, laaih da'zeix nyei oc, ndau wuov P4 naaic, part 4, daaih fungx bun mbuo hnangv. Hnangv nor laaih da'yietv zorc dangh oc. Meih gunv bingx gorngv jienv waac mingh mangc da'yietv lorz fin-saeng daaih zorc dangh. Nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, mienh muoz dongh haiz fienx gorngv yie mv longx nor liuz aqv, maaih ziex dauh yaac duqv daux gaux weic oc, laengz zingh camv orqc. Wuov se longx faaux orqc, longx faaux camv haic aqv. Liuz jiex daaih se butv haa juangv hnangv lorqc. Butv haa juangv liuz gorngv mun sin mun duqv i hnoi, i hnoi i muonz se mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi duqv haiz longx faaux aqv, mv baac gorngv mun deix baav hnangv. Laengz zingh orqc dorh Ian Hendrick orqc, ninh duqv gorngv deix waac daaih an jienv Messenger orn hnyouv bun taux yie oc. Laengz zingh camv orqc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kaeqv aac, wuov laengz jeiv nyei ih muonz mbuo aengx mingh taux gorngv taux orqc cai-doix nyei gapv-jaaix orqc da'feix nzunc aqv. Hnangv naaiv nor hnamv daaih benx yietc norm qangx dongh mbuo hmuangv doic orqc horpc zuqc hoqc hiuv liuz aqv, juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaiv nor ga'kaeqv. Laaih za'gengh oc, ndau wuov fin-saeng fungx daaih yietc daaih buatc da'yietv mi'aqv naaic. Mv baac daaih fiev da'yietv mv baac gu'nyuoz mv benx da'yietv fai? Hnangv naaiv nor orqc. Zuqc dangh, zuqc dangh, da'yietv mangc dangh. Mangc dangh. Fin-saeng fiev bun yie daaih wuov nor, za'gengh oc, tov zuiz mienh mbuox. Laaih meih caux yie mienh jiu tong ndaangc maah hnangv nor. Ok. Hnangv nor, mienh muoz laengz zingh oc. Hnangv naaiv nor laengz zingh orqc mbuo yietc zungv a'hneiv zipv mbuo bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc. Hnangv nor, norm ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix waac buangh taux mienh muoz ndaangc oc, fin-saeng. Fin-saeng, laaih fin-saeng gorngv jienv waac taux mienh muoz nor, meih mborqv da'feix norm nzaangc daaih bun yie gaax. Bun fin-saeng zipv mienh ndaangc oc. O, yie mv duqv fiev da'feix, yie gorngv P4 benx nduov part 4 tov zuiz gorqv-kaeqv. Mbuo weic zuqc lungh mienh nzaangc da'feix kang. Ok, Ok, nor ndau wuov laaix juix mingh bun. Baengh orn ndorm yiem Meiv Guoqv oc. Gorx-kaeqv caux Lai aac, mbuo nziex ziangh hoc mv nangc nyauv mbuo yie tiuv ndau wuov nqorngv-famv nzuonx mv bung nyei ziangh hoc, mv gaengh guenx lungh muonz, ndaamv muonz nyei dorngx caux zeiz m'zing guenx nzang nyei mv hitv nor, o, haih nqorngv hniev loh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun aengx haih nyie, aengx maaih qangx duqv buangh caux mbuo yietc zungv yaac ih ndorm. Yie haiz mv duqv caux gorx-kaeqv caux Lai gorngv, mv baac maaih norm haaix dauh nor haiz hniev hnyouv yie zengv camv deix nyei. Maaih mienh heuc daaih gorngv ih zanc yiem Taiv deic maaih ndie-biouv nyei jauv butv camv haic liuz aeqv, maaih ndau wuov, maaih sic taux mienh oix zuqc ndortv maengc weic ninh mbuo maaih deix nitv zuqc ndau wuov buov ndie-biouv fai nyanc ndie-biouv, mv zeiz buov lorqc, nyanc ndie-biouv nyei jauv liuz nor, zoux cuotv mienh maengc sic camv jienv faaux nor. Hniev hnyouv norm dorngx camv deix nyei, mv hiuv duqv gorngv bieqc norm leiz-baaix nziex yie zuqc ndau wuov lengc jeiv nyei gorngv taux ndie-biouv nyei jauv hnangv haaix nor nitv zuqc mbuo, mienh hnangv haaix nor hungh hec nitv zuqc ndie-biouv, nitv zuqc daaih liuz aeqv, mbuo zuqc hnangv haaix nor longc hnyouv za'eix haih tengx ninh mbuo fai haih simv deix jauv taux zorqv maengc, zorqv hmuangv doic nyei maengc nyei jauv zoqc deix fai nor, yie hnamv deix taux norm dorngx mv baac benx yietc nyungc dongh wuov yie haiz jangx haic mienh muoz doic dongh zuqc naaiv nyungc aapv eix gunv jienv mbuo liuz aeqv, zoux hoic mbuo nyei hmuangv doic, zoux hoic mbuo nyei jaa-dingh camv haic. A'hmuangx bueix njormh gengh aqc duqv bueix njormh, weic zuqc maaih mienh heuc daaih gorngv taux siang-siang naaiv orqc, ninh mbuo nyei hmuangv doic zuqc ndortv maengc yaac haeqv duqv jiu-baang mienh camv haic nor. Hnamv taux deix norm dorngx, mv baac ndau wuov mangc gaax deix mbuo maaih ziangh hoc nor mbuo saekv norm fai mbuo caax norm, ndau wuov gorngv taux mbuo nyei nqorngv-famv hnangv nor nitv zuqc diuv, nitv zuqc in daaih liuz aqc duqv guangc liuz nor mbuo jiu-baang mienh hnangv haaix nor simv taux mv deix jauv-louc la'haic. Laengz zingh oc, laengz zingh orqc, fin-saeng duqv hnamv taux gengh zien guen hnyouv gorx hnamv daaih mv deix jauv orqc, yiem naaiv Taiv deic weic ndie-biouv nyei jauv orqc, yiem norm-norm laangz orqc, yiem mv zeiz mienh hnangv, Janx jiex fingx orqc, yiem norm-norm dorngx gengh maaih naaiv deix jauv gengh nyauv camv gorx orqc. Hnangv naaiv nor gengh oix zuqc daux gaux weic orqc, mienh muoz oix zuqc daux gaux weic mv deix jauv orqc, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Saadaan yaac longc yietc nyungc nyei za'eix daaih zoux hoic mbuo lungh ndiev mienh maanh orqc. Naaiv deix jauv yaac daaih benx yietc nyungc dongh wuov Saadaan haih longc. Hnangv nor mbuo tengx jienv daux gaux weic liuz mangc gaax bun fin-saeng haih mbenc duqv kang orqc, mbenc naaiv kang nyei njaaux nyei jauv daaih aengx taan bun mbuo liuz, taan bun mbuo liuz, dongh mbuo haih duqv haiz liuz mbuo aengx fungx bun deix orqc, dongh mbuo zoux doic nyei. Mv deix jauv naaiv mv zeiz weic sienx Tin-Hungh mienh, mv baac weic yietc zungv lungh ndiev mienh haih muangx duqv nyei orqc, gorx-kaeqv. Ndau wuov fin-saeng gorngv naaic ih jangx taux yie maaih dauh ndau wuov fun orqc, maaih dauh nyei janx-fun, benx ndau wuov Piv Mingh nyei dorc nyei fu'jueiv lorqc. Ninh duqv 17, 18 hnyangx ninh doqc ndau wuov Ging-Sou, mv zeiz doqc, ninh doqc sou horqc dorngh wuov, dongh aav lamh bieqc domh, ndau wuov domh horqc dorngh wuov ih ziangh hoc wuov. Ninh benx yietc dauh ndau wuov dorn naaic gengh se ziangh duqv longx la'haaix, doqc sou yaac guai gorx, ninh za'gengh guai. Naaiv haaix dauh yie mbuo hnamv daaih dauh dauh gorngv funx daaih nor gengh mingh duqv go haic. Naaiv ziouc gorngv ninh mingh domh horqc dorngh duqv da'nyeic hnyangx hnangv. Liuz naaiv ninh taux da'faam hnyangx, ninh daaih bieqc da'yietv hnyangx fai da'nyeic hnyangx ninh daaih buangh zuqc mv deix ndau wuov in lorqc, buangh zuqc mv deix ndau wuov ndie-biouv la'haaix, ninh daaih caux ninh haih nziaauc doic nyanc nyei. Naaiv bingx jienv, naaiv yie mbuo buatc ninh jaic jienv njiec, jaic jienv njiec, yaac zoux buonv, buatc ninh mba'biei ndaauv jienv mingh. Zoux gau naaiv naaic ninh haih mv oix nyanc nyei aqv. Daaih kuh mingh zoux ga'naaiv, zoux gau taux da'faam hnyangx daaih hnangv mingh aqv. Yie mbuo korv-lienh gau, za'gengh hnangv fin-saeng nzauh hnyouv taux nor, yie buatc za'gengh zien haic lorqc. Mv deix ndie naaiv zoux mbuo nyei fu'jueiv, zoux mbuo mienh lunx mienh dongh mangc duqv mingh duqv go, za'gengh guai nyei longx nyei mienh mv baac hnangv nqorngv-famv haih waaic. Dongh fin-saeng gorngv wuov, ndau wuov ninh nqorngv-famv saa, nqorngv-famv fong fai maaih kuotv camv aqv, zoux bun ninh mv oix nyanc hnaangx aqv. Zoux bun ninh mv oix nyanc hnaangx, ninh daaih ka'kuh oix mingh zoux deix ga'naaiv hnangv. Zoux gau ninh sin jaic, zoux gau ninh sin zinh ndaangc beiv yietc dauh dorn ziangh duqv longx gorngv baac nqa'haav naaic buatc samx soqv wuov, buatc gorngv waac yaac zoqc jienv njiec. Mv zeiz gorngv naaiv ndie-biouv hnangv orqc, lengc jeiv Taiv deic aengx koi กัญชาเสรี daaih, o, aengx gauh nzauh, gengh nzauh gormx fungc aqv. Wuov deix mienh lunx orqc, mv zeiz mienh lunx hnangv, mienh lunx mienh gox, ninh mbuo aengx daaih buov naaiv deix jauv camv gorx benx yietc kang jauv gengh nzauh haic orqc. Hnangv nor nor gengh zuqc jangx taux yaac daux gaux weic gengh setv mueiz nyei hnoi orqc, waaic nyei jauv camv jienv mingh, camv jienv mingh, gengh mbuo zuqc ging hnyouv orqc, daux gaux kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh hnangv gorqv-kaeqv. Se gorngv laah nduov wuov mbuo mienh lunx mienh mbuo nyei fun wuov deix lorqc, mbuo ganh zuqc mbungh longx. Aav dangh hnangv daaih fin-saeng gorngv nor, mbuo hnangv nor haih tengx ninh mbuo. Mv deix naaiv mbuo za'gengh zuqc bun hnyouv qaqv ninh mbuo, caux ninh mbuo nitv fatv, bun hnamv ninh mbuo fai zuqc mangc ninh mbuo hnangv nor gunv hnangv nor tengx ninh mbuo, tengx hnyouv nyei jauv. Yie hnangv daaih fin-saeng maaih za'eix nyei nor, dangh gorngv fin-saeng gengh gorngv nor, mbuo za'gengh longx haic lorqc. Mienh muoz zuov jienv, mienh muoz zuov jienv muangx maah, zuov jienv muangx. Haaix gorngv mbuo maaih fun fai maaih fu'jueiv la'haaix, nzengc heix ninh mbuo mingh zuqc mv deix jauv fai mv deix jauv naaiv za'gengh fatv haic, fatv haic mbuo nyei, yiem mbuo nyei yiem laamz nyei dorngx naaic, mbuo laaic duqv mv go haic, haiz mienh gorngv yiem wuov TV fai yiem wuov fangx nangh go haic, kungx haiz fienx hnangv. Mv zeiz fatv gorx, nitv mbuo nyei fu'jueiv fatv gorx. Wuov, ga'kaeqv, mv zeiz gorngv gengh go loh, tiux bieqc jiu-baang nzengc loh ih zanc naaiv. Tiux bieqc jiu-baang nzengc ndie-biouv mv zeiz, naaiv se gorngv taux orqc, mv gunv fin-saeng nyei fu'jueiv fai jiu-baang doic nyei fu'jueiv yaac gengh maaih ziex dauh ndortv zuqc naaiv deix jauv gunv nzoih, ndoh nzoih orqc. Hnangv naaic nor hnamv jienv nor mienh muoz mbuo daux gaux jienv orqc, tov Tin-Hungh bun cong-mengh fin-saeng liuz, fin-saeng hnamv jienv siepv naaiv fai dinh nzunc fai oix longc ziangh hoc hnamv daaih caa taux deix naaiv deix jauv lengc jeiv nyei, mbuo zoux domh mienh mbuo, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor goux mangc mbuo fu'jueiv fai liuz gorngv taux fu'jueiv buangh zuqc naaiv deix jauv, mbuo yaac hnangv nor haih tengx ninh mbuo fai, fai orqc, hnangv naaic naaiv benx ziex nyungc jauv liuz gorngv taux mienh ndortv njiec naaiv deix jauv, naaiv deix jauv hnangv nor haih hoic ninh mbuo nyei maengc, hoic ninh mbuo nyei sin zaangc. Hnamv daaih jiex daaih wuov fin-saeng duqv gorngv jiex nzunc nyei liuz hnamv daaih fin-saeng oix lorz qangx orqc, taan taux naaiv deix jauv orqc, ga'kaeqv. Hnamv daaih maaih yietc norm hoc-dauh dongh horpc zuqc mbungh jienv lorqc, horpc zuqc zuov jienv mingh. Nor ga'kaeqv mbuo longc deix dien ziangh hoc daaih jiu tong caux dangh mienh muoz oc. Mangc gaax orqc, ih muonz mienh muoz yaac duqv bieqc naaiv daaih. Mienh muoz mv dungx la'kuqv oc, bieqc daaih fih hnangv nyei orqc, chia sẻ orqc, chia sẻ fai bun mbuo doic, bun mbuo jiu-baang doic. Liuz ih muonz mv dungx la'kuqv oc, wuov mbuo zatv deix mba'nziu, zatv deix biangh. Ih muonz nyei biangh caux mba'nziu mv bun i dauh gorqv-kaeqv caux fin-saeng mv duqv oc, ih muonz yie tov bun mienh, bun baengc mienh. Hnangv nor mienh muoz ganh bun camv-camv nyei oc. Daaih laaix ninh mbuo nanv jienv lorpc-lorpc daaih wuov, nanv jienv lorpc-lorpc daaih loh, bun meih camv. Laengz zingh oc, laengz zingh oc. Laengz jeiv gorqv-kaeqv, laengz jeiv nyei, laengz zingh wuov dorc Yienc Hendrick orqc, duqv bieqc naaiv daaih wuov hnoi, aav dorc ninh gorngv waac daaih orn hnyouv yaac maiv dungx nzauh oc, maiv dungx hnamv camv oc. Laengz zingh oc, aav dorc, dorc Yienc Hendrick orqc. Yie buatc biangh ndutc ndutc nyei daaih ga'se, zinh ndaangc laah, zinh ndaangc yie butv COVID mv bun, bun duqv ndongc naaiv camv nyei, zanc naaiv mienh bun mbuo ndongc naaic camv oc. Mangc gaax maaih deix haaix dauh gorqv-kaeqv yiem naaiv mbuo mienh muoz. Aengx dauh ndau wuov กนิกา, mv zeiz, การสินี, การสินี พร พรราชานนท์ ninh gorngv, o, za'gengh zien haic orqc, กัญชา naaic za'gengh zoux bun fu'jueiv waaic, zoux bun fu'jueiv waaic nor laaix. Ninh gengh gorngv, ninh gorngv zoux bun fu'jueiv waaic, ninh gorngv zien haic oc nor, laengz zingh orqc. Dongh meih yietc dauh. Aengx caux dauh Goi พลอยวิเศษกุล yiem naaiv oc, laengz zingh meih bun hnyouv qaqv. Aengx caux dauh อนิดา orqc, เจ้าวณิกุล, เจ้าวณิกุล, ninh bun duqv yietc norm domh hnyouv meih hopv jienv daaih cunv oc laaix, hopv jienv norm hnyouv daaih cunv meih oc. Aengx caux jienv dauh สุภาพร แซ่จ๋า fih hnangv nyei, Waanh Kaeqv yaac yiem naaiv orqc, Wuonh Horqc, fai Wuonh Horqc, Dangx Wuonh Horqc, Wuonh Horqc fai Wuonh Horqc orqc, naaiv dongh wuov dauh, dongh mbuo buangh dauh saah, tov zuiz oc. Zeiz nyei haac, zeiz nyei, zeiz nyei orqc. Dongh mbuo nyei Wuonh Horqc fin-saeng, Wuonh Horqc fin-saeng, Wuonh Horqc fin-saeng. Da'mbei fin-saeng oc, hei zieqv meih, laengz zingh meih. Da'mbei fin-saeng. Ninh caux ziex wuonh kuotv yiem naaiv bun duqv norm hnyouv qaqv laaix. Caux dauh Faam Saeqv Fongv yaac bun duqv norm biangh aqv laaix, naaiv longc siepv aqv laaix. Laaix meih mangc gaax maaih deix haaix dauh fai? Laengz zingh oc. Aengx caux jienv orqc, dorh Manv Seng Saeqv Paanh oc, Zanc Ziuh Zeux orqc, Janx-Zei nyei mienh muoz. Aengx caux jienv Ndau Jai เจริญปิดานนท์ oc, Pungx Tien Ngaa orqc, caux jienv oc, wuov สายสุดา แซ่ชิน oc, Muangx Goiv, Muangx Goiv Saeqv Li orqc, caux jienv naaiv maaih Yu Pin orqc, Yu Pin Saeqv Paanh orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih. Nari oc, gorqv-kaeqv aqv, Naaiv Yauh fin-saeng orqc, longx aqv, yiem Singapore orqc. Zeiz nyei oc, yiem Singapore. Hnoi duqv buangh ninh jiex mungv naaiv deix haiz longx hnyouv haic oc. Ninh za'gengh yietc dauh hnamv mbuo haic, mbuo fingx mienh. Mv deix daan hnamv hnangv laanh, ninh nyei maengc, ninh yietc diuh maengc naaic bun mbuo mingh fungx mienh mi'aqv lorqc. Ninh nyei maengc, ninh nyei zinh nyaanh aengx maaih ziex nyungc lorqc, dongh ninh gengh bun taux mbuo Iu-Mienh, bun taux mbuo Iu-Mienh nzengc ninh maengc nor maah orqc. Hnangv naaic nor gengh laengz zingh tov Tin ceix fuqv oc, ceix fuqv bun Naaiv Yauh fin-saeng. Gorqv-kaeqv naaiv dauh orqc, Cun Fai Kitv nor, ninh gorngv, tov daux gaux weic deix oc. Ninh gorngv mun nor orqc, naaiv dangh mbuo daux gaux weic Cun Fai Kitv nor, ninh gorngv, ปวดตามร่างกาย oc, hnangv yie nor oc, hnamv daaih benx ไข้หวัดใหญ่ orqc, gorngv mv zeiz COVID nyei ไข้หวัดใหญ่ liuz aqv. Mv nzunc nyei ไข้หวัดใหญ่ gorngv mun gorx, gorqv-kaeqv yie gorngv mun gorx gengh wuov ไข้ yaac mv haih lotv orqc, sin jorm deix haih njiec. Hnangv naaic nor deix mbuo daux gaux weic oc. Oc, yie mbuo daux gaux weic nor, hnangv daux gaux weic laai nor oc, laai wuov. Da'yietv ninh benx nor ninh gorngv ninh oix daic, da'kouv gorngv mv fungc nor, da'nyeic hnoi za'naaic zueiz jienv haaix ndoqc hen yaac hnaangx wuov. Caux ninh gorngv waac ninh gorngv ninh zueiz jienv haaix ndoqc hen yaac hnaangx nor. Maaih naaic hnoi gorngv gengh se kouv gorngv oix daic naaic ni, hnoi zueiz jienv ndoqc hen yaac hnaangx laaix, baengc nongx nduqc naaic siepv nor. Oc, mbuo daux gaux weic nor maah, naaiv zeiz. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv juangc jienv daux gaux weic oc. Liuz caux jienv dangh mbuo daux gaux weic naaiv, aengx maaih Sai oc, Sai yaac duqv bieqc naaiv daaih, Dangc Wuonh Pin oc, Loz-Cing Ciouv Caan orqc, yaac duqv bieqc naaiv, Faam Sai Fongh orqc, Nuv Qiex Ndaa Runv Jiex Diqc orqc, yaac duqv bieqc naaiv daaih yietc zungv. Jin Naa oc, Jin Naa Alex SF oc, caux jienv yietc zungv buangh doic yiem naaiv gorqv-kaeqv. Caux dauh Dangc Orn oc, ninh gorngv zorqv yie buo dauh fin-saeng oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv fih hnangv nyei oc. Dangc Orn aac, yie buatc meih zuqv jienv lui-siqv nzueic gorx, laai wuov lui-siqv naaic haaix dauh zuqv yietc nzueic. Daux gaux mangc gaax ih hnyangx maaih lui-baeqc fai lui-siqv fai lui-mbuov fai lui ga'naaiv benx hiuv oc. Daux gaux jienv mingh oc, laengz zingh camv, laengz zingh. Aengx caux Wanna Porn Saeqv Li, Wanna Porn Saeqv Li bun duqv hnyouv qaqv meih caux laengz zingh oc, bun duqv biangh caux jienv. Caux jienv Jong Lakv Zeux Mengh Linh oc, caux jienv ziex dauh yietc zungv nyei orqc, yiem naaiv duqv buangh doic. Melissa orqc, Saeqv Jaux, good morning nor from Sacramento, California oc. Yie buatc ninh bun duqv yietc baaih hnyouv nor siqv nzengc caux buo norm biangh bun meih aqv laah. Hot breath nor. Ok. Dauh Ndau Ndi ni, Ndau Ndi มหาชัยทรัพย์ ninh gorngv tov daux gaux weic ninh, se jaax maaih doqc nyei fai Ndau Ndi naaiv? Mv duqv oc, Cun Fai Kitv wuov dauh. Gorngv Ndau Ndi มหาชัยทรัพย์ nor orqc, ninh janx-mbuox, ninh mienh mbuox heuc mv benx, mv baac benx mienh lorqc hnamv daaih. Ninh gorngv tov daux gaux weic ninh nyei fun oc. Ninh gorngv maiv nangc longx oc, mv nangc longx, ih zanc yiem jienv ndiev ndie-sai biauv nor. Yiem wuov Zingh Haiv oc, yiem wuov Zingh Haiv. Hnangv nor dangh tov fin-saeng daux gaux weic ninh wuov dauh Ndau Ndi nyei fun orqc, bueix jienv ndiev Zingh Haiv, mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc baengc, haaix gorngv ninh mv longx, haaix gorngv maiv สบาย nor, mv longx. Laengz zingh oc, laengz zingh duqv yie mbuo daux gaux weic. Melissa ninh gorngv mv zeiz ceix fuqv mbuo nyei yietc dauh oc, buo dauh oc, three of you. Laengz zingh. Yie laaic duqv gorngv kuv aav laai hnangv naaic, duqv yie zuqc gorngv buon daic hnangv naaic. Maiv gaengh gorngv ih muonz yie butv baengc mienh naaic, ganh korv-lienh yie oc. Hnangv naaic fih hnangv nyei oc, jangx taux naaiv dauh oc, Wuov Lai Porn Saeqv Deix oc, caux jienv naaiv dauh, dauh jangx heuc nyungc, ninh liemh zeih mangc liuz tiux faaux guaax mingh. Ok, caux jienv ziex dauh nyei yiem naaiv mienh muoz. Ok. Ziex dauh nyei, dauh Bungx Meix Dangc Naix, Bungx Meix Dangc Naix, ninh bun duqv norm biangh aav laai, laengz zingh oc. O laanh dauh aav dorh aav ndaetc oc, aav ndaetc oc, ndaetc dorh, dorh ndaetc oc, ninh bun duqv ndau wuov biangh meih oc. Ninh bun hnyouv, bun hnyouv meih, bun hnyouv meih. Laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz aqv, gorqv-kaeqv ndongc wuov hnoi mbuo gorngv mbuo mingh gorqv-meiv janv mbuo nyei top one yiem จังหวัดเชียงราย nyei orqc, ชื่อว่าพร จงประเสริฐกร zeiz nyei hnangv. Ninh mv daaih, ninh daic fai mv daaih haah? wuov ninh daux ninh maaih deix wuov jauv daaih orqc, mv duqv daaih orqc, mv baac ih muonz ninh bieqc naaiv nyei orqc, wuov hnoi faaux jiex la'sipv yaac duqv buangh ninh nyei. Mbuo mbenc jienv zingh nyeic mingh, zoux gorngv meih mv duqv daaih nor, meih mv duqv zipv zingh nyeic oc, ที่ว่าพร naaic. Meih benx yie mbuo top one, benx, gorngv benx yie mbuo muangx dienx taaih mienh henv wuov dauh, mv baac zuov jienv meih daaih mv daaih naaiv haaix, laangc hiuv duqv hnangv naaiv gorngv, haih hiuv deix nyei oc. Mv baac hiuv duqv ninh orqc, hiuv duqv ninh wuov maaih hnamv daaih mbuo ninh maaih jauv deix jauv daaih jienv liuz, mv baac longc hnyouv, longc hnyouv meih duqv aengx bieqc, bieqc daaih buangh mbuo yiem naaiv. Nor ga'kengx nor mbuo longc deix ziangh hoc buangh mienh muoz ndongc naaiv liuz aqv, nor norm ziangh hoc mbuo longc deix dienv ziangh hoc daux gaux weic dangh mienh muoz orqc. Liuz daux gaux weic deix mienh, mbuo daux gaux weic mienh muoz liuz nor, haiz gorngv meih maaih deix ndau wuov video fangx fai? Deix nyei oc, maaih dien video mv baac hnamv daaih duqv nyei orqc, deix ziangh hoc. Wuov, hnangv nor nor tov daux gaux weic deix yiem naaiv deix i buo dauh orqc, jangx gorngv taux wuov naaiv yienc wuov orqc, ninh mv nangc longx, liuz caux jienv lengc jeiv nyei daux gaux weic Pi Miz oc, Pi Miz oc, mv zeiz ih muonz mv zeiz zatv wuov biangh bun yie oc, zuqc zatv hnyouv qaqv bun Pi Miz oc, Pi Miz nyei die se gorx-kaeqv nyei ong-daa oc, duqv mingh caux Ziouv Tin-Hungh yiem mi'aqv orqc, duqv mbu'ziex hnyangx aqv nor gorx-kaeqv? Orqc laah, duqv 90 hnyangx, 90 hnyangx, deix dengv borngv 90 hnyangx. Mingh caux Ziouv yiem a'hnoi, a'hnoi ndorm nziouv nyei, a'hnoi ndorm nziouv nyei biaa norm ziangh hoc ninh mingh nyei naaic, ih zanc yie mbuo a'ndorm, yie mbuo a'ndorm nziouv nyei aengx yie faaux daaih taux naaiv Zingh Maix daaih aengx njiec daaih taux naaiv Lamh Baangv daaih nziouv nyei, yie naaiv caux jiez sin nziouv gau taux ih zanc ninh mbuo zoux jienv leiz-baaix lorqc. Se gorngv mienh mbuo mangc nyei ga'fangx nqa'haav wuov, ninh mbuo zoux jienv leiz-baaix nyei oc, ninh mbuo zoux jienv leiz-baaix nyei. Yiem huov maengx bung, huov maengx leiz-baaix dorngh orqc, ninh mbuo zoux jienv leiz-baaix orqc. Ninh mbuo zoux jienv leiz-baaix. Ok, hnangv naaiv nor mbuo mienh muoz zatv deix hnyouv qaqv bun Pi Miz caux gorx-kaeqv oc orqc. Mv baac yietc nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen nyei qangx mbuo nzauh nyei, mv baac yietc nyungc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo haiz a'hneiv orqc, weic zuqc mbuo nyei hnamv nyei mienh duqv mingh caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei. Hnangv naaiv nor daux gaux weic oc, liuz aengx caux jienv da'faam dauh a'jang gorngv taux Cun Fai Kitv nor orqc, mingh mv baac gorngv orqc butv juangv gorngv mun, aengx caux jienv Ndau Ndi orqc, aengx Ndau Ndi, liuz aengx caux jienv Ndie nyei. Wuov ih jaax hnoi gorngv taux orqc ndie nyei jauv gengh faanv faanv, mv zeiz yiem norm-norm dorngx hnamv daaih yiem, mv zeiz yiem Taiv deic hnangv, yiem mbuo norm-norm guoqv yiem naaiv lungh ndiev orqc hnamv daaih faanv nyei, mv gunv ndie biouv fai กัญชา fai orqc, hnangv naaiv nor tov daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor tov juix norm ziangh hoc orqc bun fin-saeng daux gaux weic naaiv deix hoc dauh orqc. Duqv nyei oc. Mbuo gapv hnyouv juix mbuo nyei ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac ih ndorm yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz duqv jiez sin nziouv nyei daaih gapv doic yiem naaiv yie mbuo kauv hoqc zaamc, jienv yie mbuo mienh muoz doic yiem Taiv deic, yiem Laauh Guoqv, yiem Janx-Zei Guoqv, fai yiem Faam Guoqv nyei, yaac benx lungh muonz zanc aqv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Ziouv Tin-Hungh ganh gapv yie mbuo, Ziouv Tin-Hungh ganh bun yie mbuo corc maaih maengc ziangh yiem lungh ndiev. Meih yaac bun yie mbuo maaih naaiv nyungc za'eix, gunv nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv, nqaeqv zorngh nqaeqv horngz, yie mbuo yaac haih duqv wuic buangh doic. Za'gengh longx haic, Ziouv Tin-Hungh aac. Ndaangc yie mbuo jiez gorn ih muonz kauv hoqc nyei jauv borqv jienv hoqc taux, gorngv taux cai-doix nyei gapv-jaaix benx da'feix nzunc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh koi yie mbuo nyei hnyouv, ganh benx yie mbuo nyei fin-saeng, fingv yie mbuo nyei m'nqorngv-famv, fingv yie mbuo wuonh zaang hoqc hiuv nyei jauv, yaac tengx jienv yie porv mengh nyei ziangh hoc haih porv duqv maaih yietc nyeic bun muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun laai, yie ganh mv baac mv hiuv duqv ninh butv baengc, bingx jienv butv baengc longx deix daaih. Zingh Ziouv Tin-Hungh bun ninh aengx maaih qaqv ih muonz. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo tov juix gorx-kaeqv nyei ong-daa nyei hmuangv doic bun Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv laengz zingh Tin-Hungh bun ninh nyei ong-daa ziangh yiem lungh ndiev gengh baaux siouc nyuonh buangv jiex ndaangc mi'aqv. Ninh zungv ziangh duqv 90 hnyangx, bun daaih Tin-Hungh bun ninh yiem norm lungh ndiev gengh lauh haic aqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh norm ziangh hoc tengx jienv ninh mbuo hmuangv doic oc. Tengx jienv kaeqv nyaam, caux jienv ninh mbuo nyei hmuangv doic domh mienh fu'jueiv, guaav fun, guaav faqv fai yietc zungv maaih nzieqc nzingc hnyouv liuc leiz ninh nyei sei mv norm qangx mv norm ziangh hoc yaac bun ninh mbuo hmuangv doic maiv ndortv hnyouv, mv baac maaih yietc nyungc se duqv buatc naaiv ninh mbuo nyei domh mienh duqv suiv dorngx yiem mv norm kouv haic nyei baamh gen, yiem mv norm ndopv-liuh, dongh yie mbuo njunh jienv yiem nyei ndopv-liuh, cuotv mingh bieqc tin-guoqv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun mv norm nzuonx seix yinh yaac haih hinc Ziouv nyei njang-laangc bun taux se gorngv maaih guaav fun guaav faqv dongh hnyouv ngaengc mv gaengh bungx maengc bun Ziouv wuov deix fai maaih mienh muoz-doic dongh mv gaengh duqv zipv joux en wuov deix, bun ninh mbuo haih fingv taux gorngv yie mbuo mouz laanh mienh setv mueiz daaih, yie mbuo nyei sin zaangc daaih oix zuqc njiec ndau jaauv nie, mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux yiem tin-dorngh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh orn hnyouv gorx-kaeqv, caux jienv kaeqv nyaam mbuo hmuangv doic yietc zungv yiem mv norm qangx oc, Ziouv aac. Bun ninh mbuo haih duqv m'njormh, bun ninh mbuo haih duqv hitv kuonx, yaac dongh qiemx zuqc liuc leiz nyei gong-bou, bun ninh mbuo haih maaih nzieqc nzingx hnyouv zoux duqv ziangx, maaih yietc nyeic nyei njang-laangc Tin-Hungh nyei mengh. Lorz ziec Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih yie mbuo aengx jangx taux maaih yietc dauh yie mbuo nyei dorc fai yie mbuo nyei muoc, heuc Naaiv Yienc. Ziouv aac, yie mbuo duqv buangh ninh mbuo yiem naaiv 9 hlaax koi nyei wuic yiem Mungv Naan. Yie mbuo buatc ninh mbuo yaac za'gengh maaih hnyouv oix bun Ziouv Tin-Hungh longc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo yaac duqv juangc jienv hoqc hiuv, duqv juangc jienv laanh ceix laanh nyei sienx fim. Hoqc hiuv liuz ninh mbuo yaac maaih deix gengh bungx laangc nyei cuotv mingh taan ganh nyei zingh ginx bun ganh dauh duqv hiuv duqv haiz Tin-Hungh nyei njoux en hnangv haaix nor longc jienv bun taux yie mbuo baamh mienh. Liuz yiem norm qangx ninh yaac haih buangh zuqc deix seix hnyouv nyei sic, zoux bun ninh maaih buonv-sin nyei baengc, maaih nqorngv mun mong longh nyei baengc fai zoux bun ninh buonv-sin maiv wangc siangx. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv nyei, yie mbuo yiem mv norm baamh gen, yie mbuo caux yiem ndaamv-lungh nyei Saadaan hnoi-hnoi muonz-muonz mborqv jaax. Haaix zanc yie mbuo zoux kuv sic weic Ziouv Tin-Hungh, ninh gengh mueic jieqv, ninh yaac oix lorz qangx daaih zoux bun yie mbuo mau, zoux bun yie mbuo suei, zoux bun yie mbuo ndortv hnyouv namx hnyouv. Mv baac yie mbuo mv zeiz benx suei nyei mienh, yie mbuo benx hingh jiex nyei mienh, weic zuqc Ziouv Yesu hingh nzengc yiem gen yangh gen nyei qaqv yietc zungv yiem tin-dorngh njiec baamh gen yiem deic nyuoqc, benx yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Jiex daaih yie mbuo yaac tov Zaangc Diex tengx jienv naaiv Ndau Ndin, ninh nyei fun, haiz gorngv maaih buonv-sin nyei baengc yiem jienv ndie-sai biauv fai, mv gunv ninh benx haaix nyungc baengc yie mbuo yaac mv haih hiuv, fai ndie-sai zungv hiuv fai ndie-sai hiuv yaac maiv gaengh haih tengx ninh zorc duqv ninh nyei buonv-sin baengc fai. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh mv norm ziangh hoc sung Ziouv nyei zorc baengc nyei buoz njiec taux mv deix mienh muoz-doic dongh qiemx zuqc zorc baengc yiem ninh mbuo nyei sin zaangc naaiv, bun norm-norm dorngx dongh mv wangc siangx wuov haih duqv wangc siangx daaih. Ninh mbuo maaih nyei buonv-sin nyungc-nyungc, benx nziaamv, benx mbungv, benx jaan, benx orv, benx wuonh baengc haa baengc, benx yie mbuo ganh hnamv camv, benx nqorngv-famv nzauh nyei baengc fai benx yie mbuo bun haaix nyungc aapv eix gunv zuqc yie mbuo, zoux bun yie mbuo maaih nzauh faanh nyei hnyouv zoux cuotv daaih nyei baengc, yie mbuo yaac tov juix nzengc bun Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov Ziouv ganh dorh yie mbuo yiem ih muonz nyei gong-bou yietc zungv yie mbuo juix bun meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Maaih deix mienh gorngv haiz, haiz nzung nyei nor, tov mbuox dien oc mienh muoz aeqv. Weic zuqc ndau wuov yie yiem naaiv ndau wuov, mbuo heuc hingv ga'naaiv nor, ndau wuov jiex se nyei leiz-baaix fai? Nzuonx seix. Nzuonx seix nyei leiz-baaix, nyei ong-daa nzuonx seix leiz-baaix naaiv, ndau wuov zoux leiz-baaix nyei nqa'haav. Ih zanc ndau baac nzung mbui dien nyei, haiz deix baav mv dien se tov zuiz. Se tov zuiz. Nor gorngv mbuo nyei video nor yokv mingh อาทิตย์หน้า orqc, ziangh hoc camv aqv. Bung yietc norm maah, laah bung yietc norm maah. Hnangv nor mienh muoz nor mbuo mangc norm video oc, yiem maiv, mienh muoz yiem หลวงพระบาง fai gorngv yiem หลวงพระบาง oc, yiem หลวงพระบาง i norm นาที hnangv lorqc. Ok, hnangv nor mangc dangh orqc, yie caux fin-saeng duqv mingh buangh mienh muoz yaac maaih mienh muangx dienx taaih nyei camv nyei orqc, gorngv deix mienh muoz. Hnangv nor mbuo mangc gaax oc, mangc gaax. Jiu-baang doic yiem naaiv caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. yaac dorh Ging-Sou waac daaih orn hnyouv liuz, norm ziangh hoc ziux deix ninh mbuo daaih bungx cuotv dienx taaih bun mbuo mienh muoz duqv mangc deix. Longc Faav Mbaang mienh aac, sung buoz oc, sung buoz. Ok, ทักทาย deix hnamv daaih ih hnoi oc, norm ziangh hoc ziux jienv liuz nqa'haav bungx cuotv, bungx cuotv nor. Mv gunv yiem naaiv Laauv deic fai Janx-Zei Guoqv, Taiv deic, Meiv Guoqv, yiem naaiv lungh ndiev norm-norm dorngx haih duqv buatc meih mbuo. Mangc gaax haaix dauh duqv mangc dienx taaih sung buoz mangc gaax oc, haaix dauh mangc dienx taaih nyei mienh. Ok, longc hnyouv haic oc. Hnangv nor nor meih mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih juangc jienv oc, mangc dienx taaih nor ziux hmien fatv deix, ziux hmien fatv deix, ziux hmien fatv deix liuz, bun mienh muoz duqv buatc deix meih mbuo. Haaix dauh ndongc haaix nzueic fai haaix dauh ndongc haaix duqv. Orv, Faam Siouc. Ok, daaih heuc Faam Siouc orqc. Faam Siouc caux jienv Manv Waac haac. Orv, Manv Waac. Meih Li nor. Ok. Deix i dauh gorx yiem naaiv Longc Faav Mbaang. Mv dauh gorx ndaangc ni gorx heuc nyungc oc. Saeng Ceix orqc. Ok. Daaih taux naaiv Longc Faav Mbaang daaih lorz ninh mbuo njaaux oc. Aengx caux jienv dauh gorx ni heuc nyungc oc. Dangc Wuonh Loc. Daaih taux naaiv Longc Faav Mbaang nor mv dungx nzauh orqc, duqv nyanc hnaangx beuv jangx orqc. Nor laengz zingh oc, nor laengz zingh yietc zungv orqc, Tin-Hungh ceix fuqv oc. O laah, laengz zingh meih gapv zunv deix fangx daaih mbuo duqv buatc mbuo mienh muoz yiem wuov. Laengz zingh ndau wuov hiuv duqv gorngv ninh mbuo muangx dienx taaih za'gengh laengz zingh camv oc. Laah ndau wuov yie buatc dauh naaiv daaih benx ndau wuov fin-saeng nyei youz, benx hnangv gorngv yuoqc cingx fin-saeng mv fungc nyei, maaih dauh zunv yiem wuov caux jienv fin-saeng nyau yaac hnangv gorngv butv duqv ninh fun, butv duqv ninh youz. Fin-saeng mbuo, fin-saeng saah? Duqv dorh jienv fin-saeng mbuo taux naaic mingh buangh deix mienh muoz, duqv mingh mangc deix mienh muoz, orn hnyouv mienh muoz longx haic gorqv-kaeqv. Hnangv nor bun fin-saeng, bun ziangh hoc fin-saeng fai? Zeiz oc, hnangv nor mbuo juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Hnangv nor bun ziangh hoc fin-saeng. Ok. Haaix zanc share duqv gorqv-kaeqv mbuo yie oc. Share duqv oc, share duqv. Da'nyeic, a'hneiv duqv caux jienv Lai mingh taux Luangh Paa Mbaang. Lai gengh bangc meih nyei za'eix lorqc. Se gorngv mv zeiz meih nyei banh zeic, hnyouv cie mingh jauv ndongc naaic go, dorngx dauh zungv maaih deix ndau wuov mv taux jiex nyei dorngx, mv baac buatc meih yaac hiuv duqv jauv mingh. GPS dorh mbuo mingh dorngc, mingh zuqc yaac maaih, mingh dorngc nyei dorngx yaac maaih, mv baac meih yaac haih maaih za'eix haih lorz duqv buatc jauv mingh taux mingh buangh mienh muoz gengh a'hneiv haic. Se gorngv yiem Laauh deic nyei mienh muoz buangh caux jienv yie mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih nor, oix tov juix waac bun taux Suonx Yaa Nqaanh Mbong caux ndau wuov Luangh Paa Mbaang nyei jiu-baang mienh muoz doic oc. Gorngv yie mbuo buangh liuz meih mbuo nzuonx daaih gengh haiz jangx meih mbuo camv haic oc. Meih mbuo gengh doic duqv yie mbuo longx, yietc zipv duqv yie mbuo longx gau. Yie mbuo zungv mv puix duqv mienh muoz doic ndongc naaic nyei hnamv yie mbuo, mv baac buatc mbuo gengh yie mbuo jiex jauv hnangv yaac koi qangx bun yie mbuo, yaac mbenc ziex nyungc kuv haic nyei lai-hnaangx nyanc hopv bun yie mbuo. Korv-fiqv ndau wuov gorqv-kaeqv mv duqv caux jienv mingh, mv baac hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv maaih qangx mbuo aengx juangc jienv mingh mangc mienh muoz yiem Laauh deic. Ndau wuov Lai gengh hnyouv cie go haic, mv baac henv nyei dorh jienv yie mbuo mingh duqv taux wuov buangh mienh muoz yiem wuov. Jiex daaih caux jienv gorqv-kaeqv gorngv deix, yie taan deix taux Lai aac, yie mbuo gorngv deix taux wuov wuic nyei jauv, yie hlaau fangx a'hnoi orqc, gorqv-kaeqv a'hnoi, a'hnoi benx mbuo nyei ziangh hoc nor, ndau wuov taan taux buatc meih dorh jienv fu'jueiv maaih orn-lorqc gau yiem wuov Suonx Yaa. Yie hnamv daaih m'deix fu'jueiv ziex laaic lauh zungv mv maaih haaix dauh tengx ninh mbuo ndongc naaic orn-lorqc. Naaiv muonc meih dorh ziangh laangz nyei fu'jueiv nyanc game, jiuv sic la'haaix buatc ninh mbuo orn-lorqc gauh. Yie mbuo, yie duqv juix deix fangx, taan deix fangx bun jiu-baang mienh muoz-doic buatc. Mv baac ih ndorm yiem yie mbuo jiu-baang zoux leiz-baaix nyei jauv nor, yie aengx gorngv deix, taan deix bun yie mbuo nyei jiu-baang duqv hiuv. Naaiv nor jiex daaih se mbuo caangv jienv ziangh hoc weic ziangh hoc mv zuov mbuo, mbuo borqv jienv mangc taux cai-doix nyei gapv-jaaix liuz aeqv, dorh mbuo jangx taux oc. Hmuangv doic se gorngv mbuo ndo wuov lengc jeiv nyei i hmuangv mbuo dingc gapv-jaaix nor, mbuo zuqc jangx taux naaiv 10 diuh, 10 diuh ndo wuov cai-doix nyei leiz dorh daaih tengx mbuo mbenc gapv-jaaix fai dingc gapv-jaaix bun mbuo haih maaih bouc. Da'yietv se mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux zuangx caux siou nyei gapv-jaaix. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv liuz aqv. Ih muonz mbuo borqv jienv mingh taux liuc leiz ndo wuov gong-bou. Ninh da'faam kang fai da'faam diuh leiz yiem hmuangv doic, yiem i hmuangv dingc gapv-jaaix se bieqc hnyouv taux qaqv. Ninh hnamv daaih ih muonz norm nziex mbuo mingh mv taux naaic aqv. Da'feix taaih caux tongx nimc, da'hmz hnyouv eix, da'luoqc zaah ganh, da'cietv ging hnyouv caux jienv sin yiem hmuangv doic nyei jauv, da'betv mueic jieqv, da'juov jienv sin liuc leiz sic, da'10 biux mengh. Hnangv nor corc maaih camv nyei mbuo ih muonz yaac mv haih gorngv mv ziangx. Bieqc wuov norm leiz-baaix yie hnamv jienv gorngv weic jiex daaih maaih camv nyungc sic la'nyauv taux mbuo jiu-baang mienh gorngv ninh mbuo mv gaengh sienx nyei mienh maaih nyei sic nor mbuo hiuv duqv maaih camv nyei, mv baac gauh guen hnyouv guaax hnyouv se maaih naaiv ndie-biouv nyei jauv zoux hoic mbuo jiu-baang mienh camv haic bieqc taux leiz-baaix dorngh, bieqc taux mbuo Giduc mienh nyei biauv zong hmuangv doic, zoux bun mienh ndortv maengc. Se gorngv benx deix baav hnangv nor se mbuo yaac haih jiex duqv deix jauv nyei, mv baac za'gengh taux ndortv maengc dongh wuov hmuangv doic meih gengh zorqv nzuqc hngaqv yie, meih longc congx buonv yie, buonv meih weic ndo ndie-biouv nyei jauv nor benx hlo nyei sic bun yie mi'aqv. Hnangv nor bieqc norm leiz-baaix mbuo ndo wuov caax cuotv ga'hlen aengx gorngv deix taux m'kang jauv-louc, weic maaih mienh siang-siang juix waac daaih, aengx juix ninh mbuo nyei gouv daaih, juix tov daux gaux nyei jauv, juix porv mengh nyei jauv daaih camv nyei nor. Hnangv nor nor bieqc norm leiz-baaix se mbuo haih duqv ndo wuov aengx caax cuotv yietc kang. Ih muonz nyei gong-bou se, oix gorngv dorh mingh ih muonz nyei hlo dauh se ndo wuov yiem cai-doix dingc gapv-jaaix nyei jauv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux yiem dorng jaa gu'nyuoz. Se gorngv mbuo ganh yietc dauh mienh hnangv nor mbuo yaac zungv maaih, mbuo ganh zungv oix zuqc maaih ndo wuov gapv-jaaix weic taux mbuo nyei maengc hnangv haaix nor zaangv mbuo ganh. Liuz mbuo yietv dorng jaa daaih mbuo maaih ganh dauh mienh bieqc mbuo nyei maengc, fai mbuo duqv lamz zaux bieqc ganh dauh mienh nyei maengc. Maaih i dauh mienh maaih maengc nyei juangc jienv biauv yiem, juangc dorngx yiem naaic mbuo ndongc haaix yaac maaih camv nyungc oix zuqc hoqc hiuv doic. Mv gunv mbuo dorng jaa daaih ndongc haaix lauh, mbuo corc maaih ziex nyungc mbuo mv bieqc hnyouv doic nyei jauv. Liuz gorngv mbuo haih yietc nyungc haih tengx mbuo ganh bun paaiv duqv cing yiem liuc leiz gong-bou nyei jauv nor, tengx duqv nyei. Maaih mienh mv duqv hnamv taux yaac mv duqv corngh taux, liuz aeqv, gapv jienv doic yiem jienv mingh, buangh jienv mingh, liuc leiz jienv mingh, mv nyungc nyei eix leiz zoux bun mbuo maaih dorngx fih nzaeng fih caengx gauh camv. Hnangv nor, ndo wuov ih muonz mbuo daaih mangc taux cai-doix nyei gapv-jaaix se oix zuqc bieqc hnyouv taux ndorm zinh nziouv hmuangx liuc leiz gong-bou. Ndorm zinh nziouv hmuangx liuc leiz gong-bou ndo wuov nyei yie dorh mbuo mangc taux Gaa^laa^tie 6 zaang 2 caux jienv 5 yiemc Ging-Sou nyei waac mbenc deix mbuo nyei hnyouv ndaangc. Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih haaix nyungc sic oix zuqc laanh tengx laanh ndaam. Hnangv naaic meih mbuo ziouc ei jienv Giduc nyei lingc zoux. Haih maaih benx sic fai gong-bou fai ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong-bou fai, mbuo oix zuqc laanh tengx laanh ndaam, laanh tengx laanh juangc jienv liuc leiz. Mv zeiz wuov kungx bun auv ganh fai kungx bun nqox ganh fai kungx bun fu'jueiv ganh hnangv. mbuo zuqc juangc jienv liuc leiz. Da'hmz, weic zuqc gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei buonc oix zuqc ndaam. Mbuo dorng jaa daaih mv gaengh maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc nor, i hmuangv gu'nyuoz se hnangv mienh muoz-doic haiz yie gorngv, yietc laanh ndongx yietc norm muoc, nqox ndongx nqox nyei muoc, nqaauv, auv ndongx benx auv nyei muoc. Nqox ganh nyei muoc naaiv yaac maaih mbuo nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz. Auv ganh nyei muoc fai heh mbuo yaac oix zuqc maaih gong-bou oix zuqc liuc leiz. Se gorngv mbuo aengx maaih fu'jueiv nor, ndo wuov mbuo yaac oix zuqc aengx bieqc hnyouv taux fu'jueiv nyei jauv. Hnangv nor ndaangc mbuo mangc taux cai-doix nyei gong-bou, yie dorh mbuo mangc deix domh fangx. Dorng jaa nyei jauv bun taux nqox, yiem mbuo hnangv haaix nor dingc gapv-jaaix bun taux i hmuangv gu'nyuoz. Bieqc hnyouv taux domh fangx benx ndo wuov nqox nyei gong-bou se ninh benx liuc leiz taux buonv-sin qiemx zuqc nyei. Hnangv nor, m'jangc dorn wuov dauh fai benx nqox wuov dauh, ninh oix zuqc m'zing nqoi hnamv jangv taux hnangv haaix nor liuc leiz bun ninh nyei hmuangv doic lengc jeiv nyei yiem buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Buonv-sin wangc siangx nyei jauv fai buonv-sin qiemx zuqc nyei. Buonv-sin qiemx zuqc nyei se haih benx nyanc hopv, mbuo zuqc yietc nyungc nyanc hopv tengx mbuo buonv-sin haih maaih maengc ziangh. Liuz aeqv, lui-houx, zorng-zuqv naaiv yaac guen taux buonv-sin. Mv daan ndo wuov nyei fu'jueiv hmuangv doic maaih nyanc maaih hopv, mbuo nyei m'sieqv dorn qiemx zuqc nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv haih benx baengc fai lunx nyei ziangh hoc nziex ninh nyei buonv-sin aengx gauh wangc siangx henv. Ninh gox jienv daaih se gorngv ninh maaih fu'jueiv, hnangv naaic nor ninh nyei buonv-sin yaac hei jienv njiec. Mbuo nyei hnyangx-jeiv gox jienv mingh, mbuo nyei sin zaangc hei jienv njiec. Hnangv mbuo duqv hoqc jiez daaih yiem 50 hnyangx gu'nguaaic maengx, mbuo nyei buonv-sin maaih goiv yienc tiuv yienc nyei jauv, zoux bun nziaamv-saqv tiuv, zoux bun mbuo nyei deic hlaangv tiuv, mbuo nyei jaan, mbuo nyei ndopv, mbuo nyei mbungv, m'nqorngv-famv ziex nyungc tiuv. Hnangv nor, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux m'sieqv dorn nyei buonv-sin qiemx zuqc nyei jauv. Liuz yaac oix zuqc bieqc hnyouv taux yiem taux buonv-sin se gorngv mbuo hmuangv doic maaih baengc, maaih deix benx nqox nyei gong-bou oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc siev jeiv tengx jienv liuc leiz. Hnangv naaic benx domh fangx se gorngv taux nqox nyei gong-bou yietc nyungc oix zuqc ging hnyouv taux hmuangv doic fai i hmuangv buonv-sin qiemx zuqc nyei. Jiex mingh nyei domh fangx se bieqc hnyouv caux ging hnyouv taux hnyouv qiemx zuqc nyei. Mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc yietc nyungc camv jiex se hnamv, hnamv. Cuotv liuz hnamv mbuo qiemx zuqc hnyouv qaqv. Se gorngv mbuo maaih ziex nyungc longx, maaih ziex nyungc nzoih, mv baac mbuo caa zuqc hnyouv qaqv nor, gengh zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo mv maaih noic, liuz zoux bun mbuo maiv noic faanh. Liuz caa zuqc hnyouv qaqv nor, mbuo nyei za'eix yaac mv cuotv aqv. Mbuo yaac mv oix daav haaix nyungc longx nyei za'eix weic mbuo ganh fai mbuo nyei cai-doic aqv. Naaiv hnyouv qiemx zuqc nyei se hnamv, hnyouv qaqv caux duqv zipv taaih ginx. I hmuangv gu'nyuoz qiemx zuqc maaih taaih ginx bun doic. Se gorngv mbuo mv maaih taaih ginx bun doic nor, lauh mingh lauh daaih zoux bun mbuo nyei hnamv bun mbuo ganh haih zaamv jienv njiec. Hnangv naaic domh fangx se zoux nqox nyei mienh oix zuqc ging hnyouv taux liuc leiz hmuangv doic buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Da'nyeic, hnyouv qiemx zuqc nyei, mbuo mouz laanh mienh qiemx zuqc yiem nyei hnyouv qaqv, ninh oix zuqc maaih buonc guen taux yaac maaih buonc ceix yiem mv deix i kang. Da'faam se lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Yietc nyungc tengx mbuo Giduc mienh Ging hnyouv caux ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo oix zuqc liuc leiz nyei buonc se mv zeiz kungx nyanc hopv yungz mbuo nyei buonv-sin, mv baac mbuo nyei lingh wuonh nyei nyanc hopv, lingh wuonh qiemx zuqc nyei buonc nqox oix zuqc benx yietc dauh bieiv. Ninh oix zuqc guen hnyouv taux hmuangv doic nyei sienx fim, hmuangv doic nyei lingh wuonh, hnangv haaix nor maaih buonc tengx hmuangv doic ceix sienx fim wuonv, ceix sienx fim henv. Ninh oix zuqc ging hnyouv taux dauh dauh ninh nyei fu'jueiv naaic qiemx zuqc duqv njoux. Faix nyei ziangh hoc caux mbuo mingh zoux leiz-baaix, caux mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv baac yietv taux ninh mbuo hlo, hiuv haah lorqc fai hiuv duqv longx caux ciouv, hiuv duqv zuqc caux dorngc liuz nor, mouz laanh mienh, mouz dauh fu'jueiv oix zuqc maaih buonc zipv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo maaih buonc maaih bouc nyei dorh fu'jueiv faix nyei hlo jienv daaih nor, ninh mbuo nyei sienx fim haih souv duqv wuonv. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih buonc liuc leiz, yie hnangv nor gorngv se weic zuqc maaih deix m'jangc dorn naaic ninh mbuo liemh mv guen taux mv deix. Ninh mbuo ganh nyei sienx fim ninh mbuo yaac maiv guen maiv gunv taux. Liuz aeqv, kungx bun auv dorh jienv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix, ndorm zinh nziouv hmuangx nyanc hnaangx yaac maiv daux gaux, maaih qangx horpc zuqc bun fu'jueiv hiuv deix Ging-Sou, haiz deix Ging-Sou, nqox yaac maiv guen, nqox yaac maiv gunv taux. Ih jaax hnoi mbuo mingh mangc, mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic mbuo hiuv aqv, mienh muoz-doic, pou-tong mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, ndau wuov nyei buatc haaix nyungc mienh gauh camv. Gauh camv aeqv, buatc m'sieqv dorn benx maa fai benx gux, dorh jienv fu'jueiv, ken jienv fu'jueiv, hlorpv jienv fu'jueiv, nyiex jienv fu'jueiv, puangv jienv fu'jueiv mingh zoux leiz-baaix. Aeqv, nqox wuov dauh aeqv, ndau wuov nyei copv jienv ba'zaux yiem fai taux leiz-baaix hnoi ninh liemh maiv guen, maiv goux nyei, mingh lorz diuh nyei nyungc zoux. Leiz-baaix luoqc wuov muonz caux jienv doic nziaauc hopv diuv, mingh ceux ndouv zinh zoux ziex nyungc nyei. Taux leiz-baaix ndorm aeqv, kouv mi'aqv, m'zing nyuiz mi'aqv, buonv-sin mau lueic mi'aqv, maiv oix jiez sin fai jiez sin maiv duqv aqv, diuv nquin jienv yiem daaih liemh mv haih mingh zoux leiz-baaix aqv. Guangc bun auv ganh liuc leiz, guangc bun ndau wuov fu'jueiv ganh ndorpc lorqv nyei jiez sin daaih lorz nyanc lorz hopv liuz aqv, ninh mbuo oix mingh zoux leiz-baaix se mingh, mv mingh yaac daaih sueih binc ninh mbuo. Maaih ziex dauh m'jangc dorn maiv maaih bouc, benx ziex dauh nqox maiv maaih bouc yiem lingh wuonh nyei gong. Hnangv naaic, mbuo gorngv taux cai-doix nyei gong-bou fai yiem dingc gapv-jaaix nyei jauv, oix zuqc bieqc hnyouv taux mv deix domh fangx. Yie dorh mbuo mangc deix naaiv domh fangx ndaangc bun taux nqox. Liuz ndau wuov nyei mangc taux domh fangx bun taux auv yiem dingc ndau wuov gapv-jaaix nyei jauv. Auv nyei gong-bou, Ging-Sou njaaux mbuo taux ziex norm dorngx lorqc, mv baac yie dorh daaih ndau wuov mbaih deix taux domh fangx bun taux mbuo mangc. Hnangv naaic, auv nyei gong-bou yietc nyungc yiem dingc gapv-jaaix nyei jauv se bieqc hnyouv taux liuc leiz biauv zong nyei jaa-dingh caux nyanc hopv. Biauv zong nyei jaa-dingh, se gorngv nqox benx mingh wuov naaiv lorz zinh lorz nyaanh bieqc daaih tengx hmuangv doic nor, nziex nqox mv haih tengx mv taux ndau wuov biauv zong fioux nzengc nyei jauv. Hnangv naaic, auv nyei buonc gong mbuo kaeqv mienh bieqc taux biauv, biauv la'hlopv, biauv nzengc, ninh aengv taux auv nyei buo dauh fai auv nyei banh zeic fai auv jienh fai lueic nyei jauv. Liuz aeqv, nyanc hopv, mbenc nyanc mbenc hopv bun fu'jueiv, mv deix gauh camv nyei gong-bou se ndortv zuqc benx ndau wuov auv wuov dauh. Yie gorngv naaiv mv zeiz gorngv nyungc-nyungc oix zuqc bun auv ganh ndau wuov liuc leiz nzengc. Nqox yaac maaih buonc dengv taux nyanc hopv nyei jauv, dengv taux ndau wuov jaa-dingh nyei, mv baac gauh camv nyei fangx zeiv fai gauh camv nyei buonc nor, ninh lorqc njiec taux benx auv nyei mienh. Weic zuqc hnangv yie gorngv nor, se gorngv nqox ninh benx mingh wuov naaiv mingh lorz bieqc nyei nor, auv benx yiem biauv ceix cuotv nyei mienh. Liuz i hmuangv cingx daaih haih juangc jienv bun gong-bou nyei jauv gauh mingh duqv yuonh yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Da'nyeic norm domh fangx ziangv taux maa fai bun benx taux auv nyei mienh se liuc leiz fu'jueiv. Fu'jueiv zorng-zuqv nyei jauv, yiem mbuo loz-deic-bung nor, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh nyei ziangh hoc, yie jangx zuqc yie faix nyei ziangh hoc, yie nyei maa oix zuqc lunh congx lui-houx, congx lui, ndau wuov congx houx bun sieqv zuqv. Liuz m'jangc dorn nor maaiz ndie daaih lunh lui-houx bun fu'jueiv zuqv. Fu'jueiv nyei lui-houx la'hlopv, die gauh camv ninh mangc maiv taux. Maa gauh buatc fu'jueiv nyei lui-houx la'hlopv fai fu'jueiv nyei lui-houx tong. Yie zinh ndaangc zuqv lui-houx naaic mbiev ziex norm mbiev nyei oc, ndau wuov tong, tong liuz mbiev jienv liuz aengx zuqv, zuqv aengx tong aengx mbiev, mbiev ziex yiemc nyei, yaac zuqv jiex ndau wuov naaiv nyungc lui-houx nyei. Hnangv naaic se fu'jueiv qiemx zuqc nyei buonc gauh camv nyanc hopv fai lui-houx nzengc la'hlopv nor, ninh gauh aengv taux maa nyei buonc gong. Hnangv nor maa nyei buonc se maaih domh gong, domh fangx fai domh gong-bou, se yiem liuc leiz jaa-dingh, liuc leiz nyanc hopv, liuc leiz fu'jueiv, lungh muonz hmuangx, fu'jueiv ziangh hnoi, ziangh hnoi nyei nyienz, hitv deix ndaangc ninh mbuo oix faaux coux bueix naaic, dauh dauh fu'jueiv oix zuqc nzaaux nzengc sin. Weic zuqc se gorngv mbuo maiv nzaaux sin, maaih nie-mbung naaic ninh maaih gaeng, gaeng gan jienv nie-mbung daaih. Liuz nie-mbung yiem mbuo nyei m'nqorngv, yiem mba'biei, yiem lui, lungh muonz oix bueix, lungh hnoi nyienz a'nziaauc wuov yiemc lui-houx naaic oix zuqc yienc nzengc, weic zuqc maaih ziex nyungc baengc yiem naaic ndau wuov nie-mbung yiem fu'jueiv mingh nyienz nyei. Oix zuqc tengx ninh mbuo yienc nzengc lui-houx, nzaaux nzengc sin, ninh mbuo faaux coux bueix, cingx daaih mv dorh baengc mv dorh gaeng gan jienv ninh mbuo faaux coux. Hnangv nor, yietc nyungc se benx maa nyei buonc oix zuqc mangc fu'jueiv gauh maac, liuc leiz mv deix dorngx gauh camv. Die yaac maaih buonc dengv nyei lorqc, mv zeiz gorngv die bun maa ganh liuc leiz nzengc, mv zeiz. Mv baac gauh camv nyei gong-bou nor ninh lorqc zuqc maa wuov dauh fai benx auv dauh. Da'faam norm domh fangx se bun taux auv oix zuqc maaih buonc dengv nqox caux bun hnyouv qaqv nqox. Se gorngv nqox benx jiu-baang, liuc leiz jiu-baang nyei mienh, benx fin-saeng fai benx yietc dauh bieiv zeiv yiem buoqc zaangc nyei jauv fai, fai ninh mv maaih yietc nyungc gong-mengh yiem jiu-baang gu'nyuoz, benx pou-tong lorz nyanc lorz hopv nyei mienh hnangv, mv baac ninh qiemx zuqc ninh nyei m'sieqv dorn maaih buonc dengv ninh caux bun hnyouv qaqv ninh, maaih qangx ninh mingh zoux gong, ninh nzuonx daaih ninh haiz ndortv hnyouv, namx hnyouv weic gong la'nyauv nyei jauv, weic ziex nyungc benx cuotv nyei sic. Nzuonx taux biauv daaih ninh nyei m'sieqv dorn haih gorngv duqv joux baav orn hnyouv nyei waac, tengx duqv ninh gauh maaih hnyouv qaqv, bueix jiex muonz njang hnoi aengx dorh mbuo nyei buonv-sin mingh maaic qaqv fai dorh mbuo nyei buonv-sin aengx mingh bun gong-bou, caux jienv gong-bou ndau wuov nyei zoux doic, weic zuqc mbuo daaih oix zuqc dorh mbuo nyei sin zaangc nyei qaqv mingh lorz nyanc lorz hopv. Hnangv nor, mv gunv nqox nyei mengh, gong-mengh longx fai ciouv, dauh dauh m'jangc dorn qiemx zuqc ndau wuov auv maaih buonc dengv nqox. Nqox yaac oix zuqc maaih buonc dengv auv fih hnangv nyei lorqc. Mv baac gauh camv nor, m'jangc dorn ninh duqv zipv hnyouv qaqv camv se yiem deix ninh nyei auv hnangv haaix nor funx ninh maaih jaax-zinh. Auv haih buatc nqox ndau wuov gong-bou heng deix hniev deix fai, mv baac maaih ndau wuov orn hnyouv nyei waac dengv nqox nor, ninh maaih hnyouv qaqv yiem wuov naaiv gauh camv. Naaiv se benx deix domh fangx bun taux i hmuangv yiem mbuo dingc gapv-jaaix nyei ziangh hoc, ndau wuov gong-bou nyei jauv se benx yietc nyungc longc jienv. Gorngv taux ndau wuov gong-bou muonc, ndau wuov cai-doix nyei gong-bou muonc. Gong-bou muonc mv baac maaih camv gau maiv haih duqv gorngv duqv nzengc, weic zuqc naaiv benx cou-cou nyei gorngv hnangv. Yiem mbuo i hmuangv fai cai-doix nyei gapv-jaaix, nqox nyei gapv-jaaix yiem liuc leiz ndau wuov nyei gong-bou fai gong-bou muonc, yietc nyungc tengx mbuo jangx taux se haaix nyungc nqox ganh horpc zuqc zoux. Haaix nyungc dongh wuov auv maiv zuqc tengx aqv. Auv maiv zuqc tengx benx nqox nyei mienh hiuv duqv gorngv naaiv daaih yie benx nqox, yie nyei gong-bou dongh naaiv yie daaih oix zuqc liuc leiz aqv. Hnangv naaic zoux nqox nyei mienh ninh oix zuqc fingv, oix zuqc fingv taux gorngv yie benx nqox, yie ndongx nqox nyei muoc naaic, yie nyei gong-bou mingh ndongc haaix jangv, ndongc haaix hepc, ndongc haaix camv, ndongc haaix zoqc, ndongc haaix cou, ndongc haaix muonc naaic, yie ganh benx jienv nqox naaic yie horpc zuqc hiuv aqv. Mv deix naaiv benx yie nyei gong. Yie nyei auv maiv zuqc mbuox yie, yie nyei ong-daa maa diev maiv zuqc mbuox yie, ganh dauh maiv zuqc mbuox yie, mv baac yie hiuv duqv gorngv naaiv dongh wuov yie ganh oix zuqc liuc leiz, yie ganh oix zuqc ndaam-dorng nyei buonc. Hnangv naaic, benx nqox ganh oix zuqc bieqc hnyouv taux ganh nyei buonc gong. Jiex mingh da'nyeic yiemc se haaix nyungc auv caux nqox juangc jienv zoux. Da'yietv se haaix dongh haaix nyungc nqox ganh horpc zuqc zoux, nqox ganh hiuv duqv ninh ganh zoux nyei buonc. Da'nyeic, haaix nyungc dongh wuov ninh ganh maiv haih zoux mv mingh, ninh qiemx zuqc ninh nyei auv caux jienv ninh juangc jienv dengv, juangc jienv zoux. Hnangv naaic, mbuo ndau wuov yiem dingc gapv-jaaix nyei jauv fai ndau wuov bieqc hnyouv taux gong-bou muonc se mbuo ndau wuov ganh oix zuqc jangx taux mv deix buonc. Weic zuqc mv zeiz nyungc-nyungc naaic fiev njiec daaih ndau wuov naaiv benx auv nyei oc, auv zoux nyungc, naaiv benx nqox nyei, nqox zoux nyungc, naaiv benx nqox ganh, naaiv benx auv ganh. Nyungc baav haih benx hnangv nor, mv baac nyungc baav naaic i hmuangv haih juangc jienv zoux. Hnangv nor, i hmuangv gu'nyuoz meih bieqc hnyouv gorngv naaiv benx meih ganh nyei buonc fai naaiv benx yie ganh nyei buonc, naaiv benx mbuo juangc jienv zoux nor, ninh hungh hec mi'aqv. Mv zeiz nor meih zuov yie, yie zuov meih, zuov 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 gong-bou ninh daaih mv ziangx. Da'faam, haaix nyungc fu'jueiv haih juangc jienv zoux. Yietc dauh mbuo mangc deix ndau wuov gong-bou muonc, gong-bou muonc ndau wuov yiem dingc gapv-jaaix nyei jauv, bieqc hnyouv taux haaix nyungc nqox ganh zoux duqv nyei, nqox ganh horpc zuqc zoux aqv. Haaix nyungc dongh wuov auv caux nqox haih juangc jienv zoux cingx daaih ziangx, cingx daaih haih bieqc hnyouv doic, cingx daaih maaih eix leiz. Ndau wuov nyei naaiv maaih eix leiz taux gorngv oix zuqc maaih jiu tong. Nyungc baav nqox oix zuqc naaic auv, auv oix zuqc naaic nqox, juangc jienv daav za'eix, juangc jienv dingc, juangc jienv jiu tong yiem liuc leiz nyei gong-bou. Maaih nyungc baav mbuo haih bun fu'jueiv caux jienv mbuo juangc jienv zoux, juangc jienv liuc leiz. Se gorngv maa caux die ganh liuc leiz nzengc nyungc-nyungc mv bun fu'jueiv maaih buonc nor, diex hnoi fu'jueiv hlo daaih fu'jueiv lueic. Fu'jueiv lueic caux maiv maaih gapv-jaaix bun ninh mbuo ganh, mv maaih bouc bun ninh mbuo ganh liuz, ninh mbuo mv haih zorqv banh zeic. Se gorngv mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv haih maaih banh zeic tengx ninh mbuo ganh yiem naaiv seix zaangc, domh mienh oix zuqc maaih buonc dorh jienv ninh mbuo hoqc nyungc baav hmuangv doic nyei gong-bou yiem ninh mbuo faix nyei ziangh hoc. Mv nzunc nor, ndau wuov nyei auv nyei gapv-jaaix yiem liuc leiz gong-bou muonc nyei jauv yaac fih hnangv nyei oc. Auv yaac oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv haaix nyungc benx auv ganh horpc zuqc zoux. Dongh wuov nqox maiv zuqc gorngv, ninh nyei nqox maiv zuqc gorngv ninh, ninh nyei ong-buoc maa-buoc mv zuqc gorngv ninh, ninh ganh hiuv nyei, naaiv yie benx auv, naaiv yie benx mbuangz nyei gong naaic, dongh naaiv aqv, yie oix zuqc jienv sin, oix zuqc liuc leiz. Weic zuqc ih jaax hnoi mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh, mv baac ninh Meiv Guoqv nyei waac heuc expectations. Expectations se mbuo hnamv jienv, mbuo mauv jienv, oix duqv buatc, oix duqv zipv, oix duqv liuc leiz ziangx nyei buonc gong-bou wuov. Yiem yietc norm hmuangv doic caux yietc norm hmuangv doic maiv fih hnangv. Hnangv nor yie mv haih bun mbuo gorngv oix zuqc hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor, hnangv wuov nor naaic, yie mv haih hnangv nor bun paaiv, weic zuqc yietc norm hmuangv doic caux yietc norm hmuangv doic ninh mv fih hnangv. Ndau wuov nyei norm baav hmuangv doic gong-bou muonc gauh camv. Norm baav hmuangv doic ndau wuov gong-bou muonc zoqc nyei. Norm baav hmuangv doic jaa-dingh gauh hoz, maaih ziex nyungc, ziex nyungc, ziex nyungc oix zuqc liuc leiz. Se gorngv mbuo maaih liangx-ndeic, mbuo maaih saeng-kuv, mbuo maaih saeng-eix, mbuo aengx maaih ndo wuov jiu-baang nyei gong, aengx maaih ziex yiemc ziex yiemc nyei gong nor, hnangv nor ndo wuov ninh nyei yietc nyeic fai ninh bun paaiv nyei gong-bou yiem yietc norm hmuangv doic caux yietc norm hmuangv doic naaic ninh mv fih hnangv wuov nyungc. Hnangv nor yie cai dorh mbuo mangc deix cou-cou nyei, mangc deix domh fangx caux ndo wuov fangx dorn bun mbuo haih bieqc hnyouv daaih liuz mbuo ganh dorh mingh yiem yietc norm yietc norm hmuangv doic, yietc norm yietc norm jaa-dingh haih dingh duqv horpc yiem ndo wuov mbenc gapv-jaaix nyei jauv. Jiex daaih ndo wuov haaix nyungc auv caux nqox juangc jienv zoux. Zeiz nyei, mv nyungc benx auv ganh nyei gong-bou, auv ganh oix zuqc fingv, auv ganh oix zuqc hiuv, auv ganh oix zuqc maaih buonc ndo wuov liuc leiz. Se gorngv nqox maiv yiem fai nqox tengx mv taux, naaiv benx auv nyei gong. Mv baac nyungc baav ndo wuov nyei auv maiv haih zipv nzengc. Oix zuqc maaih buonc bun nqox caux jienv dengv. Oix zuqc maaih buonc bun nqox caux jienv liuc leiz. Yietc nyungc dongh wuov yie buatc ziex dauh m'sieqv dorn ninh mbuo funx jienv gorngv ninh mbuo ndo wuov zoux longx mv baac setv mueiz daaih zoux daaih tengx mv duqv ninh mbuo. Se dongh naaiv oc, m'sieqv dorn aac. Maaih deix baav m'sieqv dorn buatc naaiv nqox nyei buonc gong, nqox horpc zuqc zoux, mv baac setv mueiz daaih nqox mv zoux liuz aqv, benx auv oix zuqc zoux mbuo nyei buonc gong, aengx liemh jienv nqox nyei buonc zoux, zoux camv mingh liuz nor, zoux gau lauh guenx mingh aqv. Za'naaic bun ndo wuov nqox za'naaic lueic mingh gorngv, Aav, naaiv yie nyei gong mv baac yie daaih mv zuqc zoux aqv, nyei auv zoux nzengc mi'aqv, zoux nzengc mi'aqv nor, zoux bun nqox za'naaic ndo wuov nyei laamz zaux nzuonx nqa'haav nqaang daaih liuz, za'naaic mv zoux guangc nzengc bun auv mi'aqv. Maaih deix hnangv nor, mv baac maaih deix auv ninh maiv maaih noic bun nqox. Ndo wuov nqox nyei buonc gong mv baac nqox zoux daaih maiv taux daauh, nqox zoux daaih maiv horpc hnyouv, nqox zoux daaih maiv doix ninh nyei hnyouv liuz ninh gorngv, Meih naaic ndo wuov nyei zoux sic cou haic. Meih naaic ndo wuov nyei zoux daaih maiv yaauc hnangv naaic, maiv dungx zoux aqv, bun yie ganh zoux duqv. Liuz nor ninh za'naaic liuc leiz ninh nyei buonc aengx zorqv nqox nyei buonc gong dongh wuov horpc zuqc bun deix qangx nqox hoqc hiuv ninh zoux dorngc deix yaac duqv nyei. Ninh zoux daaih maiv nzueic, zoux daaih maiv dunh yunh, zoux daaih maiv tongh daapc, zoux daaih mv maaih yietc nyeic hnangv meih zoux nor. Mv baac se gorngv meih haiz mv maaih noic bun ninh, meih nyei buonc yaac meih ganh zoux, ninh nyei buonc bun ninh zoux, meih zoux zungv corc gauh siepv deix nyungc aqv. Eix leiz naaic hnangv nor. Liuz meih za'naaic liemh ninh nyei buonc liuc leiz mingh nor, zoux bun ninh za'naaic duqv saaix mingh, ninh za'naaic maiv guen taux, mv gunv taux aqv. Meih nyei buonc meih yaac zuqc zoux, ninh nyei buonc meih yaac liemh jienv zoux. Hnangv nor zoux bun auv kouv, auv nyei gong-bou camv jienv camv jienv camv jienv mingh, aeqv, nqox nyei zoqc jienv zoqc, zoqc jienv njiec. Liuz aeqv, zoux bun auv yiem hnyouv maiv mbuoqc qiex. Naaiv dauh ong naaiv horpc zuqc ninh nyei buonc gong, mv baac ninh maiv zoux haaix nyungc yaac daaih bun yie hlo yaac bun yie hlorpv faix yaac bun yie ndaam. Naaiv naaic zoux bun yie kouv haic, lauh mingh za'naaic ndo wuov mbuoqc mv duqv hnyouv, zorqv daaih siou jienv yiem hnyouv gu'nyuoz. Yie daaih tengx meih mbuo, yie daaih tengx meih zoux auv, yie mv zeiz daaih tengx zoux nouh. Mv baac meih mbuo dorh yie daaih benx nouh, hnangv jaax benx nouh, nouh beiz bun meih mbuo nyei hmuangv doic nor. Ninh zoux bun ziex dauh auv za'naaic haiz ndo wuov, yie benx dorng jaa nyei mienh, yie horpc zuqc duqv yie nyei nqox maaih buonc dengv yie, mv baac ndo wuov nyei auv nyei muoc yaac yie ndongx, mbuangz nyei muoc yaac yie ndongx, nqox nyei muoc yaac yie ndongx, die nyei muoc yaac yie ndongx, zoux bun ziex dauh m'sieqv dorn za'gengh kouv, kouv douc baav duqv nyei, mv baac kouv lauh mingh hnyangx baav jiex hnyangx nyei naaic, zoux bun ninh mbuo gengh yietv kouv sin, kouv hnyouv, kouv lingh wuonh, nyungc-nyungc kouv nzengc mi'aqv. Da'faam se haaix nyungc hmuangv doic maaih buonc juangc jienv zoux. Oix zuqc bieqc hnyouv oc. Hnangv yie gorngv nor, nyungc baav gong-bou nqox ganh oix zuqc maaih buonc liuc leiz. Nyungc baav gong-bou auv maaih buonc ndo wuov jiez gorn dengv bieiv liuc leiz. Nyungc baav i hmuangv juangc jienv zoux. Nyungc baav maaih buonc dorh fu'jueiv daaih njaaux jienv fu'jueiv, gan jienv mbuo zuotc jienv nyungc zoux. Hnangv nor ninh maaih doix-dangc nyei jauv yiem hmuangv doic gu'nyuoz. Nyungc-nyungc gong-bou mv haih guangc nzengc bun yietc dauh ganh ndaam-dorng. Da'faanh qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv nyei mienh, ninh nyei buonv-sin mv zeiz waaic fangx hnangv buoz-zaux waaic, zaux waaic mingh, oix zoux yaac zoux mv duqv. Wuov nyungc naaic mbuo bieqc hnyouv nyei. Mv baac buonv-sin wangc siangx nyei, horpc zuqc zoux nyei, haih zoux duqv gong nyei mienh, dauh dauh zungv oix zuqc maaih buonc ndaam-dorng. Jiex daaih yie dorh mbuo mangc deix Ging-Sou oc, dengv taux jang yie gorngv nyei waac yiem liuc leiz gong-bou nyei jauv. I hmuangv gu'nyuoz mbuo zuqc maaih deix bouc, maaih deix gapv-jaaix, cingx daaih mv zoux bun auv ba'laqc kouv jiex ndaangc, fai mv zoux bun nqox ba'laqc kouv jiex ndaangc, fai mv zoux bun fu'jueiv ba'laqc kouv jiex ndaangc. Yie gorngv taux fu'jueiv se maaih domh mienh, maaih dauh baav domh mienh gengh lueic. Dorh fu'jueiv cuotv seix daaih gengh lueic, bun fu'jueiv ganh ndo wuov nyei faix nyei yaac oix zuqc lorz nyanc lorz hopv, faix nyei oix zuqc fioux biauv. Domh mienh naaiv ndo wuov nyei nanv jienv in-dang ga'lorqv fai nanv jienv la'mbie-gorngc fai nanv jienv ziex nyungc liuz, fu'jueiv faix nyei bun ninh mbuo ganh oix zuqc ndaam-dorng hmuangv doic nyei gong-bou, ndorm zinh nziouv hmuangx nyei gong-bou, maaih camv haic nyei benx ndo wuov naaiv nyungc mienh. Ging-Sou yiem Matv^taai da'7 zaang 12 yiemc mbuox mbuo gorngv, mbuo oix zuqc zoux longx bun mienh hnangv mbuo oix mienh zoux longx bun mbuo nor. Ni mienh muoz-doic, naaiv mbuo ndo wuov Ging-Sou yiem naaiv, meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux longx bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Naaiv aqv, Ging-Sou yiem Matv^taai da'7 zaang 12 yiemc mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux longx bun mbuo nor, mbuo ganh oix zuqc jiez gorn zoux longx bun mienh. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, gong-bou nyei jauv benx yietc nyungc jienv nyei bun taux mbuo lengc jeiv nyei i hmuangv gu'nyuoz, bun taux mbuo dingc nyungc baav dongh wuov mbuo gorqv-zeic ganh horpc zuqc zoux nyei buonc. Liuz aeqv, mbuo i hmuangv juangc jienv zoux nyei buonc, ceix jienv fu'jueiv juangc jienv zoux nyei buonc. Hnangv nor, meih yaac ceix hnyouv qaqv bun yie, yie ceix hnyouv qaqv bun meih. Naaiv yie nyei nqox mv guangc nzengc bun yie, naaiv yie nyei auv yaac mv guangc nzengc bun yie, naaiv ndo wuov nyei domh mienh yaac mv guangc nzengc bun fu'jueiv, naaiv fu'jueiv yaac mv guangc nzengc bun domh mienh. Se gorngv domh mienh mv maaih gapv-jaaix, dongh wuov fu'jueiv nyei buonc gong mbuo maiv bun paaiv yietc deix bun ninh mbuo, mbuo ganh liuc leiz nzengc. Maaih dauh baav maa hnangv nor zoux dorngc. Maa hnamv fu'jueiv daaih liuz za'naaic maiv bun paaiv yietc nyungc gong-bou bun fu'jueiv zoux loh. Camv zoqc maa ganh zoux nzengc, mbenc nyanc mbenc hopv maa ganh liuc leiz, ndo wuov nyei lui-houx hopv maa ganh liuc leiz, fu'jueiv zuqv zuqv lui-houx nzuonx daaih la'guaih jaiv haaix guangc haaix, faeqv naaiv faeqv wuov nyei. Maa ganh oix zuqc gan zunc gan jienv fu'jueiv mingh liuc leiz ninh mbuo nyei lui-houx, tengx ninh mbuo siou ninh mbuo nyei lui-houx an jiex, siou daaih an sung, nzox nzox nzengc daaih an jienv wuov, ninh mbuo yaac mv lorz zuqv. Ndo wuov nyei za'naaic maiv bouc njaaux fu'jueiv zoux banh zeic, maiv bouc ndo wuov bun fu'jueiv hoqc hiuv taux ninh mbuo oix zuqc fiou-zengv, ninh mbuo oix zuqc maaih sung-laamz. Gauh camv yiem hmuangv doic gu'nyuoz maaih fiou-zengv caux maaih sung-laamz nyei jauv naaic, ndo wuov benx maa nyei buonc gong njaaux taux fu'jueiv. Die horpc zuqc tengx jienv, mv zeiz gorngv ndo wuov kungx maa ganh zoux hnangv, die yaac horpc zuqc maaih buonc. Mv baac gauh camv die ninh mangc maiv taux naaic, die ninh gunv maiv taux naaic. Gunv duqv taux mv deix gong-bou muonc nyei m'jangc dorn zoqc nyei. Se gorngv maaih dauh baav nor longx haic. Se gorngv mbuo muangx jienv yie haiz yie gorngv mbuo benx yietc dauh nqox dongh wuov maaih yietc nyeic nyei njaaux fu'jueiv dorh fu'jueiv yiem fiou-zengv nyei jauv, yiem sung-laamz nyei jauv longx haic bun mbuo. Mv baac gauh camv m'jangc dorn nor, ndo wuov nyei ninh maiv nangc sung ndongc m'sieqv dorn. M'sieqv dorn maaih samx muonc, mangc muonc, maaih yietc nyeic mbenc sung-laamz nyei jauv naaiv benx m'sieqv dorn nyei zingh nyeic, caux m'sieqv dorn nyei m'zing mangc gauh buatc duqv longx, gauh buatc duqv toux. Hnangv nor, fu'jueiv oix maaih buonc hnangv haaix nor dorh ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei maengc, hnangv haaix nor yiem sung, hnangv haaix nor yiem nzengc naaiv benx yietc buonc maa nyei gong-bou. oix zuqc hinc bun fu'jueiv buatc, oix zuqc njaaux fu'jueiv, oix zuqc dorh jienv ninh mbuo zoux, liuz ninh mbuo cingx daaih buatc nyungc zeiv. Mv zeiz kungx nzuih biei bieiv nyei gorngv hnangv. Maaih ziex dauh ndau wuov domh mienh fai m'sieqv dorn ndau wuov nyei hemx fu'jueiv, gorngv fu'jueiv naaic dongh ninh mbuo zoux dorngc. Gauh camv mbuo domh mienh gorngv fu'jueiv naaic dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc, mbuo daaih gorngv ninh mbuo, meih naaic lui-houx guangc nyei ndau ndui ndui naaic mv siou dangh. Siou jiex mingh maah! Gorngv mv siou nor, dingc hnoi yie mv bun meih zuqv loh. Mv nyungc eix leiz naaiv maiv tengx fu'jueiv yietc nyungc. Ninh mbuo kungx haiz mbuo ndau wuov benx ninh mbuo nyei, benx ninh mbuo nyei ตำรวจ fai benx ninh mbuo janx-taiv fai benx ninh mbuo haaix zanc ninh mbuo zoux dorngc mingh zorqv ninh mbuo nyei zuiz, zorqv ninh mbuo nyei zuiz nyei mienh hnangv. Ninh mbuo kungx haiz mbuo benx zoux hlo nyei mienh fai benx hungh jaa mingh zorqv baeqc fingx mienh zoux dorngc nyei eix hnangv. Ninh mbuo qiemx zuqc haiz mbuo dorh jienv ninh mbuo maaih yietv maaih nyeic nyei, naaiv oc, meih zuqv nyei lui-houx, meih yiem horqc dorngh nzuonx daaih, lui an naaiv, houx an naaiv, matc an naaiv, heh an naaiv. A'deix meih zuqv liuz nyei haaix deix lui-houx la'hlopv wuov, mv dungx mingh zorpc caux lui-houx nzengc. La'hlopv nyei lui-houx an naaiv, an sung nyei liuz, a'deix maa haih maaih buonc nzox. Ndau wuov nyei maa nzox daaih nyei ziangh hoc haih njaaux fu'jueiv tengx jienv maa dorh lui-houx mingh laangc fai a'deix mbuo laangc lui-houx nqaai mingh mbuox fu'jueiv siou, siou daaih njaaux fu'jueiv hnangv haaix nor nzipv lui, nzipv houx, nzipv daaih an jienv sung nyei. Hnangv naaic, naaiv maaih buonc benx maa nyei noic haih njaaux duqv fu'jueiv fingv yiem deix jauv. Gauh camv die nor, die naaic zungv forqv gau oc. Maaih ziex nzunc naaic, die ganh naaic forqv gau, zungv qiemx zuqc ndau wuov maa tengx jienv liuc leiz. Mv baac se gorngv mbuo haih maaih yietc nyeic nyei bun paaiv taux gong-bou yiem lengc jeiv nyei jiez gorn yiem i hmuangv gu'nyuoz nor, fu'jueiv ziouc maaih dorngx zuotc. Liuz fu'jueiv ziouc haih duqv maaih buonc ei jienv buatc maa buatc die ndau wuov zoux nyei buonc gong. Ndau wuov nyei hnangv naaiv gong-bou nyei jauv tengx mbuo bieqc hnyouv taux nyungc baav benx die nyei buonc, nyungc baav benx maa nyei, nyungc baav hmuangv doic ndau wuov juangc jienv zoux, mv dungx la'kuqv taux zuangx caux siou. Mbuo oix siou haaix nyungc yiem mbuo nyei hmuangv doic, mbuo oix siou haaix nyungc yiem mbuo nyei cai-doic, yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, bieqc hnyouv taux zuangx caux siou nyei eix leiz. Se gorngv mbuo mv maaih zuangx njiec, mbuo ziouc mv maaih siou. Mbuo oix maaih siou longx nyei jauv, mbuo daaih oix zuqc zuangx longx nyei nyim, zuangx longx nyei ga'naaiv, zuangx longx nyei gaeng-zuangx. Liuz mbuo yaac oix zuqc maaih buonc njiec qaqv fioux, njiec qaqv liuc leiz. Liuz taux mbuo siou nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih a'hneiv mbuo siou daaih nyei gaeng-zuangx. Mbuo yietc nyungc tengx mbuo bieqc hnyouv taux se mbuo hnangv haaix nor longc ziangh hoc yiem gong-bou. Yie dorh mbuo mangc taux norm dorngx liuz, ndau wuov mbuo dingh hitv njiec naaiv. Yietc nyungc tengx mbuo bieqc hnyouv taux gong-bou se jangx taux mbuo longc nyei ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc tengx mbuo dingc ziex nyungc. Mbuo nyei ziangh hoc bun mbuo hnangv haaix nor longc ndongc haaix camv bieqc haaix bung. Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh yiem lungh ndiev yietc nyungc mbuo duqv fih ndongc fih hnangv nzengc se ziangh hoc. Tin-Hungh mv pienx yietc dauh yiem ziangh hoc nyei jauv. Ziangh hoc nyei jauv dauh dauh duqv fih ndongc duqv yuonh nzengc. Aeqv, yiem deix mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc tengx mbuo haih liuc leiz duqv gong-bou ziangx fai maiv haih liuc leiz gong-bou mv ziangx? Maaih i ziex joux waac naaic yie dorh mbuo daaih hnamv taux longc ziangh hoc nyei jauv yiem mbuo bun dunx fai liuc leiz hnangv nor bun paaiv gong-bou nyei gapv-jaaix. Yietc nyungc mbuo haih naaic taux mbuo ganh se yietc hnoi, yietc hnoi yie longc ziangh hoc bun gong ndongc haaix camv? Mbuo haih naaic gaax mbuo ganh, yietc hnoi yie longc ziangh hoc bun gong ndongc haaix camv? Jiex mingh aeqv, da'nyeic, Yietc hnoi yie longc ziangh hoc bun yie ganh ndongc haaix camv. Naaiv mbuo haih ndau wuov ndorqc, benx nyungc baav haih tengx mbuo ndorqc. Se gorngv mbuo bun ziangh hoc gauh camv yiem yietc norm dorngx, ba'laqc camv jiex ndaangc nor, mbuo nyei ziangh hoc bun mingh ganh norm dorngx naaic ninh zoqc mi'aqv. Da'faam, yietc hnoi yie longc ziangh hoc bun yie nyei cai-doix ndongc haaix camv. Da'feix, yie longc ziangh hoc bun yie nyei fu'jueiv ndongc haaix camv. Benx biei joux waac naaic tengx mbuo nziang, tengx mbuo ging hnyouv taux mbuo longc ziangh hoc yiem liuc leiz gong-bou. Maaih deix domh mienh yie hnangv nor gorngv weic zuqc maaih deix nqox fai auv bun ziangh hoc gong wuov bung camv jiex ndaangc mingh. Lungh ndorm nziouv nziouv nyei jiez sin daaih mingh zoux gong loh, zoux gau hitv deix hmuangx nzengc nzuonx biauv, nzuonx biauv daaih aqv, ndau wuov nyei fu'jueiv zungv bueix njormh mi'aqv. Liemh mv duqv qangx buatc fu'jueiv aqv. Liemh mv duqv qangx caux fu'jueiv juangc jienv nyanc donx lungh hmuangx hnaangx. Lungh ndorm die jiez sin nziouv nziouv nyei daaih mingh zoux gong fai maa fai i hmuangv jiez sin nziouv nziouv nyei daaih mingh zoux gong, mingh zoux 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 gau hitv deix hmuangx nzengc nzuonx taux biauv daaih fu'jueiv hnyouv sie nzengc, zuov domh mienh lorz nyanc lorz hopv bun ninh mbuo dongh faix nyei. Se gorngv hlo deix nor, ninh mbuo ganh haih lorz nyanc lorz duqv, nyanc lorz duqv hopv liuz aeqv, ninh mbuo bueix njormh mi'aqv. Domh mienh daaih nzuonx, nzuonx taux daaih aeqv, fai maaih deix nzuonx daaih buatc dangh ninh mbuo hnangv, liemh maiv qangx caux ninh mbuo jiu tong, maiv qangx caux ninh mbuo gorngv waac, maiv qangx taan hnyouv haaix nyungc bun doic. Za'naaic benx juangc biauv mienh hnangv. Maaih deix domh mienh diex maac caux fu'jueiv za'naaic benx juangc biauv mienh hnangv, maiv zeiz hmuangv doic. Hmuangv doic maaih buonc, hmuangv doic nyei eix leiz naaic maaih buonc jiu tong, maaih buonc juangc jienv nyanc hnaangx, maaih buonc juangc jienv yiem dieh gorn taan hnyouv bun doic, maaih buonc juangc jienv ndau wuov meih naaic yie, yie naaic waac meih, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv meih, maaih haaix nyungc aqc bun meih, ih hnoi meih mingh horqc dorngh zuotc duqv haaix nyungc, ih hnoi yiem gong nyei jauv maaih haaix nyungc longx, maaih haaix nyungc aqc nyei jauv bun meih. Hnangv naaic hmuangv doic naaic maaih qangx buangh doic juangc jienv nyanc hnaangx jiu tong taan hnyouv. Mv zeiz gorngv kungx juangc biauv yiem hnangv. Domh mienh nyei ziangh hoc bun gong camv gau, fai ndau wuov nyei maaih deix ninh mbuo bun ziangh hoc ganh camv gau. Gong wuov bung zoqc, fu'jueiv zoqc, auv-jueiv zoqc, aeqv, bun ziangh hoc mbuo ganh camv gau mingh caux doic, mingh nyienz wuov nyungc, mingh nyienz wuov nyungc, mingh faaux game, mingh njiec ndoqv, longc ziangh hoc lauh gau ziex hnoi ziex ndau wuov norm leiz-baaix nyei weic mbuo ganh, weic mbuo ganh. Liuz aeqv, bun ziangh hoc zoqc gau fu'jueiv, zoqc gau mbuo nyei auv-jueiv, zoqc gau bun mbuo nyei hmuangv doic. Hnangv nor, dingc gapv-jaaix yiem gong-bou se yietc nyungc oix zuqc ging hnyouv taux longc ziangh hoc. Hnangv nor mbuo ganh oix zuqc zaah mangc gaax. Yietc hnoi maaih 24 norm ziangh hoc, aeqv, mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc dauh dauh zungv qiemx zuqc bueix njormh nyei ziangh hoc ndongc haaix camv. Se gorngv mbuo bun mbuo nyei ziangh hoc mingh gong wuov bung ba'laqc camv cung nor, mbuo oix zuqc dingh njiec daaih hnamv mangc gaax, yie hnangv haaix nor jamv yie nyei gong nyei ziangh hoc njiec daaih gauh zoqc deix, aeqv, bun yie haih maaih deix qangx jiu tong caux yie nyei cai-doic. Maaih i hmuangv horpc zuqc maaih qangx za'gengh lengc jeiv nyei taan hnyouv bun doic. Meih maaih haaix nyungc guaax hnyouv meih taan mbuox yie, yie maaih haaix nyungc guaax hnyouv yie taan mbuox meih. Ndau wuov nyei, ndongc haaix zoqc yietc norm leiz-baaix naaic oix zuqc maaih ndau wuov nyei yietc hnoi fai ndau wuov ziangh hoc lauh ndaauv deix bun i hmuangv, meih haiz yie nyei hnyouv, yie haiz meih nyei hnyouv, juangc jienv maaih dorngx gengh jiu tong ndo nyei nyungc. Liuz aeqv, yaac fu'jueiv fih hnangv nyei, gorngv fu'jueiv faix qiemx zuqc die maa nyei qiex caux jienv die maa nyei hmien mueic gauh camv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv guangc jienv bun fu'jueiv lorngh lorngh dorngh dorngc nyei hlo fai zorqv fu'jueiv guangc jienv bun ndo wuov ong gux dorh, fai zorqv fu'jueiv guangc jienv bun ndo wuov mienh tengx dorh tengx mangc. Aeqv, mbuo ganh naaiv ndo wuov nyei mv guen mv goux. Se gorngv yie yietc dauh yie njaaux nyei jauv, se gorngv meih mv maaih noic, meih mv maaih ziangh hoc dorh meih nyei fu'jueiv hlo nor, dorng jaa daaih benx i hmuangv duqv nyei mv baac mv dungx gaengh longc fu'jueiv. Maiv dungx dorh fu'jueiv cuotv seix daaih yiem norm baamh gen mv maaih diex maac dorh ninh mbuo lorngh dorngh dorngc nyei gan ong gux hlo naaic, maiv dungx zoux naaiv nyungc sic. Weic zuqc Tin-Hungh juix fu'jueiv bieqc die maa nyei maengc bun ninh mbuo maaih buonc ziux goux, maaih buonc zorng-mbenc, maaih buonc dorh hlo fu'jueiv nyei maengc naaic yiem Tin-Hungh nyei buoz gu'nyuoz. Hnangv nor, oix tov setv deix gorngv taux longc ziangh hoc caux jienv ndo wuov dingc gapv-jaaix bun i hmuangv yiem gong-bou nyei jauv, aeqv, bun mbuo mv dungx la'kuqv taux ziangh hoc oc. Mbuo ganh samx mangc gaax, mbuo longc ziangh hoc bieqc haaix bung ba'laqc camv haic, bieqc mbuo nyei, mbuo ganh mv bung ba'laqc camv haic fai? Mingh caux doic ba'laqc camv haic fai? Mingh ndo wuov nyei weic mbuo ganh nyei buonc ba'laqc camv haic fai? Weic gong ba'laqc camv haic fai? Aengx mbuo hnangv haaix nor bun paaiv deix, aengx ndo wuov zorqv deix ziangh hoc daaih bun mbuo nyei cai-doix caux mbuo nyei fu'jueiv. Naaiv laai aac, mbuo ih muonz mangc nyei se hnamv daaih mbuoqc naaiv hnangv. Ndo wuov aengx gorngv bieqc ganh norm houx-dauh nor yaac ziangh hoc mv nangc gaux bun mbuo gorngv aqv. Liuz bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv mingh oc. Hnangv nor, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, dorh jienv mbuo ih muonz aengx duqv daaih da'nqaang daaih mangc taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv oc. Liuz aeqv, lengc jeiv nyei ih muonz mbuo daaih mangc taux gorngv taux auv nqox nyei gapv-jaaix liuz aeqv, yiem ih muonz mbuo hnamv taux cai-doix nyei gong-bou. Cai-doix nyei gong-bou dongh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor, haaix nyungc benx nqox nyei gong, haaix nyungc benx auv nyei gong oc. Liuz aeqv, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei gong-bou, hiuv duqv mbuo nyei buonc gong, liuz aeqv, njiec buoz zoux mbuo nyei buonc gong. Gauh kaav wuov, yiem yietc bung yietc bung laangz naaic nzunc baav naaic, yie buatc mv nangc fih hnangv oc. Hnangv yie cuotv seix nyei deic-bung fai yie cuotv seix nyei laangz, yie mv buatc jiem sieqv dorn ndaam kuh mbietv miev. Hnangv nor, yiem yie mbuo laangz naaic, deix naaic benx m'jangc dorn nyei gong-bou oc. Hnangv naaic nor, mv baac nzunc baav daaih taux naaiv mungv naang nor, buatc dauh baav ndaam, sieqv dorn ndaam jienv kuh mingh mbietv miev. Bun cing gorngv nqox bungx ndortv ninh mbuo gong-bou. Zien haic loh, zien haic loh, zien haic loh. Nqox bungx ndortv, fai dauh jangc dorn, dauh sieqv dorn mblaic henv. Liuz, hnangv naaiv nor, naaiv se gorngv taux nyungc zeiv hnangv, maiv maaih deix nor gorngv, o, wuov, ndaam doh hnyuotv yaac zuqc aengx, mv baac ih jaax hnoi nor mv maaih doh hnyuotv ndaam aqv. Laaih jiex zei mienh wuov, mbuo buatc dauh baav naaic niouv jienv wuov ndeic cie wuov cenv haaix lingh wuov, zoux jamc-jamc nyei gengh se henv gorngv naaic. Jiex zei mienh tov mbuo mborqv deix nzaangc daaih oc, naaic benx jangc dorn gong fai m'sieqv dorn gong. Yie buatc m'sieqv dorn dauh baav hnangv nor jamc jienv njiec za'gengh zoux henv gorngv laac. Mv zeiz wuov nanv jienv kuh, nanv jienv norm ga'naaiv nyorqv caaix lingh hnangv, dinh daanx ih nyiex jienv gu'nguaaz nyei buatc aqv. Dinh daanx nyiex jienv gu'nguaaz. Liuz hnangv naaic nor, mv hiuv gorngv naaiv se benx yietc bung yietc bung nyei gong, fai i hmuangv nyei gong-bou juangc jienv zoux fai, fai nqox mingh zoux ganh nyungc nyei gong-bou mingh fai liuz, auv cingx daaih oix zuqc zoux naaiv deix, auv cingx daaih oix zuqc zoux naaiv deix gong-bou fai, mv nangc hiuv. Hnangv nor mienh muoz mbuo mborqv deix daaih mangc gaax. Jiex zei mienh mborqv deix daaih, jiex zei mienh, tov jiex zei mienh mborqv deix mbuo. Laah, wuov mbuo buatc jiex zei mienh naaiv m'sieqv dorn za'gengh zoux gong kouv gorx, dauh baav naaic faaux ndeic zoux gong la'haaix. Yie haiz lengc jeiv nyei mbuo naaiv mv haih hnangv nor gorngv lorqc, mbuo gorngv taux wuov fin-saeng nyei m'sieqv dorn. Fin-saeng cuotv wuov naaiv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh nyei m'sieqv dorn yiem biauv goux gunv nzengc gong-bou ndeic nyei jauv, biauv nyei jauv la'haaix hnyouv gunv nzengc, saeng-kuv nyei jauv gunv nzengc. Korv-lienh gauh lorqc, mv baac se gengh laaix mbuo buatc norm baav jiu-baang nyunc zeiv longx gorn, dongh ndongc wuov jiu-baang mingh tengx jienv ninh mbuo oc. Zoux lingh jiu-baang, ziangh ndunh, ziangh guanh nyei njiec mingh lingh tengx jienv zoux, yietc hnoi i hnoi ziangh mi'aqv, aengx siou mbiauh gaatv mbiauh yaac ziangh guanh nyei njiec mingh. Hnangv gorngv yietc hnoi i hnoi ziangh mi'aqv. Yie buatc deix fangx zeiv naaic mv maaih yie mbuo Taiv deic, mbuo Taiv deic nyei gong mv naaic hnangv naaic nor yaac oc. Buatc mbuo za'gengh dongh hnyouv haic. Mv baac korv-lienh ninh mbuo nyei m'sieqv dorn nyei lorqc, hnangv deix fin-saeng gorngv nor, nziex gorngv zuqc deix fin-saeng, benx fin-saeng. Hnangv nor mbuo maaih aengx nzuonx nzuonx daaih mangc deix mbuo nyei gapv-jaaix fai mbuo nyei gong-bou buonc. Liuz hnangv jangx gorngv nor, yietc bung taux yietc bung yaac njiec mv nangc fih hnangv orqc. Hnangv Taiv deic nor ih zanc mv maaih ndaam doh hnyuotv aqv. Nziex Janx-Zei wuov bung se maaih ndaam doh hnyuotv, se oix zuqc mingh lorz zaangh, oix zuqc mingh ndaam zaangh. Liuz aqv, lengc jeiv nyei yiem jiex daaih orqc, mbuo buatc taux m'sieqv dorn mingh ndaam haengh, mingh ndaam caa orqc, ninh mbuo ndutc ndutc nyei mingh buic gong lorqc, hnamv daaih mingh buic gong, tengx jienv mingh buic gong, mingh ndaam caa, mingh ndaam zaangh, liuz mingh ndaam wuov ndiangx lo haaix orqc. Liuz naaiv hnamv daaih, yie gorngv naaiv daaih benx ninh mbuo bung nyei gong-bou maiv lorqc. Liuz hnangv dauh, a'jang gorngv liuz dauh Zeux Wuonh Fin orqc, Wuonh Fin ninh gorngv, naaiv benx mienh jangc dorn nyei gong oc. Yie mbuo heuc baav lingh nor. Baav lingh, baav lingh fai baav lingh, baav lingh hnangv. Baav lingh, baav lingh, baav cie, baav cie, baav cie lai lingh wuov saah. Laengz zingh oc, laengz zingh. Liuz, deix nyei hnamv daaih yietc bung nyei yietc bung yaac fih hnangv, mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv ga'kaeqv gorngv Tin-Hungh zeix mv hiuv orqc, mv baac Tin-Hungh zeix daaih norm m'jangc dorn, se gorngv m'jangc dorn yiem jienv fai, liuz hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, zeix nyei nyungc baav benx m'jangc dorn nyei gong-bou, nyungc baav benx sieqv dorn gong-bou, mv baac nyungc baav oix zuqc tengx jienv jaax zoux fai mv hiuv duqv gorngv yietc bung yietc bung nyei guoqv mv fih hnangv liuz. Mv baac m'jangc dorn nyei qaqv henv orqc, se gorngv haaix nyungc gong hniev, bouh ga'naaiv hniev, ndaam ga'naaiv hniev naaic nor, tov mbuo m'jangc dorn oix zuqc zoux oc, ga'kaeqv. Mbuo hnangv gorngv fin-saeng gorngv nor wuov, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo nyei gapv-jaaix, longc mbuo ziangh hoc horpc. Nzunc baav mbuo longc mbuo ziangh hoc mv horpc. Naaiv nyei m'sieqv dorn nyei jiex ndortv ga'hlen naaiv. Ih muonz ninh caux yie naaiv. Nzunc baav nor mbuo oix zuqc bun ziangh hoc horpc nor maah. Hnangv gorngv fin-saeng gorngv nzunc baav mbuo longc mbuo ziangh hoc bun ganh gauh camv fai, fai bun gong camv haic fai, liuz bun auv zoqc fai, bun fu'jueiv zoqc fai. Zinh ndaangc fu'jueiv faix nor bun ziangh hoc fu'jueiv camv nyei, mv baac ih zanc nor laaic yie bun fu'jueiv ziangh hoc zoqc nyei dorn hlo aqv oc. Maaih dauh dauh dorn hnamv, aav lamh duqv 26 hnyangx aqv. Nor ninh mingh zoux gong nor bun ziangh hoc caux ninh. Yietc norm leiz-baaix nor maaih i buo biei norm ziangh hoc mv baac caux ninh gorngv waac lorqc. Zoqc deix nyei m'sieqv dorn nor mv baac bun ziangh hoc m'sieqv dorn camv deix nyei oc. Mbuo daaih juangc jienv yiem la'haaix, mv juangc yiem nzunc baav ninh yiem horqc dorngh mv baac zuqc, muonz muonz gorngv waac, yiem mbuo maaih mv deix điện thoại nor gorngv waac maah, la'haaix bun ziangh hoc ninh mbuo. Mv baac nzunc baav nor bun ziangh hoc gong camv jiex ndaangc haic laah. Bun ziangh hoc gong camv jiex ndaangc. Laah mv baac meih zuqc bun ziangh hoc aqv, meih camv deix oc laah. Aa, daaih meih mv borngv hnyouv nor meih nzauh mv duqv haaix nyanc tov. Naaiv ga'kaeqv wuov, lungh ndorqc maiv gamh kam kom ninh gorngv, fin-saeng aac, yie mbuo buo dauh fin-saeng aac, yie wuov mv maaih jangc dorn daaih nor, haaix nyungc yaac daaih zuqc liuc leiz nzengc aqv nor, haaix nyungc yaac gong-bou yaac zuqc liuc leiz nzengc aqv. Liuz, jiex nyei, naaiv se gorngv taux mbuo mv maaih jangc dorn se gauh camv dongh maaih jangc dorn nyei, mv baac jangc dorn mv kangv liuc leiz wuov deix nor, mbuo buatc oc, maaih ziex dauh gengh liuz aqv, hnangv a'jang mbuo aengx nzuonx daaih gorngv taux deix dien gorngv, dongh wuov ziex norm biauv naaic, dongh wuov nqox oc, mingh zoux pa'li pa'laaix, mingh buov in, mingh buov deix ndie-biouv, maiv gunv jaa-dingh aqv. Da'yietv maiv gunv jaa-dingh daaih bungx jaa-dingh lunc liuz, za'gengh mv gaux, za'gengh aengx mingh nyauv auv mingh hnangv nor lorz nyaanh, maiv nyaanh maaiz ndie-biouv buov nor aengx mingh mborqv auv, fai aengx mingh zorqv ga'naaiv biauv ga'naaiv mborqv waaic nzengc orqc. Maaih ziex nyungc nyei mv deix orqc, mv deix biauv fai mv deix mienh muoz naaic ziex nzunc buatc ninh mbuo gengh haiz korv-lienh gauh ga'kaeqv. Yie faaux taux mienh nyei laangz, yie zoux gong yiem mienh laangz naaic, buatc naaiv deix sic cuotv camv gauh haiz korv-lienh gauh orqc. Naaiv meih gorngv naaic sienx Ziouv nyei hmuangv doic fai mv sienx Ziouv nyei hmuangv doic? Maaih deix ndaam mengh orqc, maaih deix dongh wuov ndaam mengh sienx nyei, mv baac aengx mv ndau gong mv sienx nyei caux jienv orqc, dongh ndau laangz zaangc nyei, laangz zaangc ndau pou-tong nyei wuov, gorngv taux laangz zaangc mienh wuov hnangv naaic nor. Se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor mv horpc zuqc hnangv naaic nor, za'gengh horpc zuqc hnangv naaic nor, weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo camv haic orqc. Mbuo benx nqorngv mangc hmuangv doic, mangc benx ndau wuov, hnangv gorngv mv daan mangc mbuo hmuangv doic hnangv, mbuo zungv zuqc tengx dengv jiu-baang nyei. Mv horpc zoux daaih yie haiz zungv haiz kouv lorqc. Dauh baav nor m'sieqv dorn laah za'gengh korv-lienh gauh m'sieqv dorn mv fuoqc buangh zuqc deix jauv naaic. Ninh mbuo mv haih zoux, haaix nyungc gorngv haaix nyungc haih gorngv laaix, hnangv gorngv za'gengh ba'laqc gorngv ndau wuov ninh nyei nqox haic fai gorngv ninh jangc dorn haic fai yaac maaih haaix jangx gorngv maaih nyungc baav jienv ninh fai Ging-Sou nyei jauv fai jiu-baang fai, zoux bun ninh za'gengh kouv aqv, faaux yaac mv zeiz, njiec yaac mv zeiz, m'deix nor za'gengh buatc gengh korv-lienh, buatc m'sieqv dorn hnangv nor gengh korv-lienh. M'jangc dorn oix zuqc ganh bieqc hnyouv taux meih m'sieqv dorn. Mbuo oix zuqc tengx m'sieqv dorn ba'laqc ndau wuov hnangv gorngv zoux bun ninh mbuo kouv nor, ninh mbuo nzunc baengx camv, ninh mbuo yaac longc ngopv camv. Naaiv yaac zoux bun ninh mbuo, zoux bun ninh mbuo mv gorngv yaac haiz kouv gormx fuqv, gorngv yaac dangh jiu-baang doic fai hmuangv doic fai gorngv ninh gorngv benx, yie hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, ninh ndaam-dorng nzengc aqv. Ninh ndaam-dorng nzengc yiem wuov biauv. Naaiv zoux bun ninh gorngv waac camv qiex jiez nor, m'jangc dorn daaih baav gorngv daaih, yie dorh daaih meih zoux auv, yie mv dorh daaih meih zoux maa nor. Mbuo bieqc hnyouv nyei, dauh baav m'sieqv dorn hnangv nor za'gengh kouv dingc nor, maiv jauv cuotv, zuqc hnangv nor gorngv camv. Wuov naaiv hiaang fin-saeng gorngv, Việt Nam nor m'sieqv dorn gengh zoux gong kouv orqc, kouv nyei oc. M'nziex dorn oix zuqc zoux gong-bou hniev oc. Orqc, m'jangc dorn, jangc dorn oix zuqc zoux gong-bou hniev gauh camv deix. Laah, zinh ziangx gorngv oix naaic Yunh Hiaang fin-saeng lorqc, yie buatc ninh cuotv naaiv daaih, yie gorngv oix naaic gaax. Fin-saeng ih tov meih dau deix gorngv deix ganh zei mienh nyei mouz deic hnangv nor hmuangv doic jauv la'haaix, m'jangc m'sieqv gorngv taux gong-bou jauv la'haaix, naaiv ninh duqv mv gaengh gorngv ninh zungv fiev daaih laengz zingh lorqc. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh. Liuz aeqv, naaiv Wuonh Fin ninh yaac aengx dau deix wuov guaix Yunh Hiaang fin-saeng gorngv nyei waac, ninh gorngv, Zeiz nyei, ih muonz haiz liuz gengh oix zuqc tengx jienv zoux nyei, mv baac zeiz nyei, zoux nyei, mv zeiz aeqv, mienh sieqv dorn gengh se, mv joux waac ninh fiev janx-zei waac se lorqc ndekc aqv. Daic aqv, mv zeiz aqv, joux waac gorngv. Ninh fiev joux janx-zei waac oc. Maaih deix i joux waac, fin naaiv deix i joux waac, ziouc Wuonh Fin deix i joux waac nyungc laih lorqc ndaangc aqv. Aengx fiev deix porv mengh deix bun mbuo hiuv oc. Liuz nor laah, nduov wuov tov Yunh Hiaang fin-saeng fungx norm video bun Liuv oc. Mbuo nyei youz wuov. Bun Liuv tengx muangx deix. Ok, liuz, jangx gorngv nor oc, nzuonx daaih gorngv deix dien, jangx Ging-Sou nyei waac gorngv nor, mbuo oix zuqc zoux longx bun mienh hnangv mbuo oix mienh zoux longx bun mbuo nor. Hnangv naaiv nor, wuov Janx-Taiv nyei maaih norm ภาษิต gorngv, อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน nor. Hnangv naaiv nor, mbuo oix mienh zoux haaix nyungc longx bun mbuo, mbuo oix zuqc zoux longx zoux bun ninh mbuo ndaangc liuz, ninh mbuo oix zoux winh nzuonx bun mbuo longx hnangv naaiv nor. Liuz gorqv-kaeqv naaiv, Zeuz Wuonh Fin ninh gorngv, kouv fingv haic aqv, aqv nor ninh gorngv. Janx Fin, Wuonh Fin oc, gorngv dorngc Janx Fin, Wuonh Fin oc, Wuonh Fin ninh hnangv naaiv nor gorngv naaiv gorqv-kaeqv. Ninh gorngv a'jang wuov joux waac ninh gengh kouv dingc aqv nor oc, hnangv naaiv nor, gengh buatc nyei oc, hnamv daaih yiem jiex Naaiv se mv zeiz gorngv gorngv doqc mv baac se dongh mbuo duqv buatc duqv samx liuz orqc, duqv samx liuz fai hnangv naaiv nor zoux nqox nyei mienh oc, dongh wuov gong-bou hniev, gong-bou hniev nyei buonc benx m'jangc dorn oix zuqc liuc leiz orqc. Hnangv naaiv nor, m'jangc dorn oix zuqc liuc leiz. Hnangv naaiv nor mbuo oix zuqc zipv mbuo nyei buonc gong weic zuqc m'sieqv dorn nyei qaqv naaic gengh mau nyei orqc. Hnangv naaiv mv ndongc mbuo nyei m'jangc dorn maaih qaqv henv liuz aqv. Hnangv nor jangx kaeqv gorngv bun ziangh hoc naaiv yaac benx yietc nyungc dongh yie oix aengx oix nzuonx daaih gorngv, gorngv taux a'jang mbuo gorngv taux nor, zuqc bun ziangh hoc, longc cuotv nyei ziangh hoc, yietc hnoi longc weic gong-bou mbu'ziex, weic ganh mbu'ziex, weic cai-doix mbu'ziex, weic fu'jueiv mbu'ziex. Naaiv yaac hnamv daaih benx yietc nyungc nyei jauv dongh mbuo oix zuqc mbuo Iu-Mienh fai mbuo mbong zaangc mienh orqc, mbuo maiv nangc hnamv taux naaiv deix jauv aqv. Kaeqv hnamv daaih mbuo gauh camv mbuo maiv nangc hnamv, fai daaih maiv gaengh fingx, fai mv duqv hoqc hiuv jiex naaiv deix eix leiz aqv. Weic zuqc mbuo daaih maiv duqv hoqc hiuv jiex hnangv nor mbuo ziang naaic bungx ndortv naaiv deix jauv. Maaih hnangv gorngv orqc, naaiv gorngv taux lengc jeiv nyei taux auv orqc, i hmuangv, lauh lauh mbuo oix zuqc lorz qangx hnangv nyei gorngv nor, mingh i hmuangv mingh lorz qangx, mingh dorh jienv ninh mingh njaaux deix fai mingh lorz hnaangx, yietc donx kuv nyei nyanc deix fai, fai mingh lorz jienv zueiz hopv zaanv ga'fei fai naaiv, mbuo yietc hlaax nyieqc nziex mbuo oix zuqc lorz qangx lorz ziangh hoc dorh jienv mbuo i hmuangv nyei auv mingh juangc jienv zoux deix naaiv nyungc haeqv, haeqv duqv zoux deix nyei haac. Zoux deix lorqc, zoux deix nyei, zoux deix nyei. Pin mingh zueiz jienv haaix gaax muangx jienv nyei oc. Ninh muangx mv bieqc hnyouv, ninh muangx mv bieqc hnyouv, duqv mingh gorngv. Ndau wuov laah, ndau wuov gorngv taux mbuo mv bung nor, mbuo hnangv nor dorh auv fai dorh fu'jueiv cuotv ga'nyiec deix nyanc hnaangx bun deix. Ndau wuov gorngv, hnangv gorngv mbuo mienh gorngv, buatc deix dieh nyungc caux jienv nyanc hnaangx ga'nyiec la'haaix, mv zuqc gorngv daaih nyanc hnaangx biauv hnangv. Mv baac yie hnamv daaih ga'zei bun oix zuqc hiuv deix ga'nyungc za'eix. Jangx dorn haih maaih deix zingh nyeic fai duqv haaix nyungc kuv fai jangx jienv gunv mbienc waac nzuonx daaih bun meih auv haih duqv deix hnyouv qaqv. Mv zuqc zoux camv lorqc, dorh deix dien ga'naaiv kuv nyei ga'naaiv jangx taux ninh bun ninh nyanc, ninh zuqc njien-youh hnyouv, oix baengh orn hnyouv, gorngv waac mv nungx gorngv hemx, mv nungx gorngv aamx la'haaix, gorngv waac longx nyei nor. Sieqv dorn zungv daaih maaih hnyouv qaqv, bun hnyouv qaqv ninh mbuo. Yie buatc ninh mbuo za'gengh kouv ninh mbuo bung sieqv dorn. Hnangv gorngv ndunh nzoih mingh zoux gong, zungv nzunc baav naaic buatc sieqv dorn zungv zoux gauh kouv. Nzuonx daaih taux biauv m'jangc dorn nzaaux baac sin, zueiz jienv ninh maengc zuov hnaangx nyanc, sieqv dorn faaux ndau wuov caeng dangx mingh, mbenc loh, mbenc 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 mbenc, aengx nyanc, nyanc liuz m'jangc dorn aengx zueiz jienv hopv zaah la'haaix fai m'sieqv dorn aengx deix mingh nzaaux yienv la'haaix, nqa'haav ninh style fioux ninh ganh maaih fu'jueiv deix naaiv ganh aengx dorh fu'jueiv. Haa, laah, haih daaih gorngv, haih gorngv lorqc, yie mv haih lorz haaix joux waac gorngv. Gengh haiz m'sieqv dorn naaic diev duqv ndongc naaic, ninh hnyouv ninh qaqv duqv gauh zoqc mbuo mv baac ninh diev duqv ndongc naaic nyei. Gengh haiz gorngv haiz korv-lienh deix lorqc, korv-lienh, za'gengh korv-lienh naaiv m'jangc dorn zuqc tengx oc, tengx deix mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Oix zuqc hoqc hiuv, hoqc hiuv siang eix leiz, siang fiem-fingx liuz wuov hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac hnangv haaix nor njaaux mbuo zoux auv zoux nqox. Mv zeiz hnangv loz-hnoi dorh auv daaih zoux nouh. Loz-hnoi nyei mbuo nyei douh zong ong-gox, wuov nyei ong-taaix mbuo zoux ong zoux die mbuo wuov baan oc, gengh oix zuqc liuc leiz wuov zinh ndaangc nor heuc nyungc oix zuqc ngamv baenh oc, zueiz fih ndongc fai caux dieh juangc nyanc hnaangx yaac mv duqv oc. Oix zuqc mbenc bun ninh mbuo m'jangc dorn nyanc nzengc liuz fai yaac caux ninh mbuo juangc dieh mv duqv oc. Maaih ziex nyungc nyei jauv, mv baac ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo oix zuqc goiv yienc, goiv yienc, goiv yienc jienv hnamv daaih maaih ziex nyungc goiv yienc jienv longx jienv faaux nor mbuo aengx lengc jeiv nyei mienh muoz dongh mbuo lengc jeiv sienx Tin-Hungh mv deix oc, mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv buangh doic hoqc hiuv yiem naaiv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv ga'kaeqv longx haic weic naaiv deix jauv dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv longx haic dongh mbuo ziex dauh mbuo mv duqv haiz jiex naaiv deix jauv mbuo zungv mv bieqc hnyouv aqv, ga'kaeqv mv bieqc hnyouv. Mv baac ih zanc tov mbuo haiz hiuv liuz bieqc hnyouv liuz dorh mingh zoux deix, dorh mingh zoux deix. Dangh ih muonz jiez gorn, qam jienv mienh sieqv dorn bun deix hnyouv qaqv maah. Qam ninh, qam ninh bun deix hnyouv qaqv, laengz zingh ninh oc. Dongh mienh zungv hnaangx bun nyanc, Laengz zingh oc, dongh meih zoux nyungc ziex nyungc bun mbuo. Nzuonx meih lui-houx, tengx meih nzuonx lui-houx la'haaix. Norm dauh baav, norm baav biauv nor zungv hiuv wuom jorm bun meih m'jangc dorn nzaaux fai mbenc hnyouv la'haaix. Mangc fu'jueiv fai laengz zingh oc, dongh meih tengx mangc fu'jueiv bun hnyouv qaqv. Hnangv ga'laatc hnangv nor gorngv nor, za'gengh gorngv yiem meih hnyouv cuotv naaic, meih nyei m'sieqv dorn zungv wuom-mueic haaix ndortv nyei. Ninh mbuo zuqc ninh mbuo za'gengh haiz, se gorngv duqv deix waac bun ninh mbuo nor gengh benx yietc norm hnyouv qaqv. Haaix dauh gorngv waac ndongc haaix gaam, ndongc haaix gorngv duqv ndongc haaix longx mv baac mv hnangv meih m'jangc dorn gorngv bun m'sieqv dorn aqv. Mv zeiz benx yiem meih nza'baengx cuotv naaic, meih nyei waac naaic joux-joux naaic benx meih nyei, ndongc wuov m'sieqv dorn nyei. Hnangv gorngv benx ninh mbuo hnyouv qaqv, benx ninh mbuo nyei, ninh mbuo oix muangx, ninh mbuo za'gengh haiz tengx duqv ninh mbuo haic. Naaiv mbuo mv nungx njapv m'deix waac, m'deix njaaux, mv zuqc maaiz, mv zuqc ndortv qaqv, mv zuqc mingh haaix ndortv lorz. Yiem meih hnyouv za'gengh zien cuotv nor, meih m'sieqv dorn za'gengh maaih hnyouv qaqv bun ninh mbuo maaih baengh orn, maaih njien-youh hnyouv lorqc. Ninh mbuo yaac se gorngv ninh maaih baengh orn, maaih njien-youh hnyouv, ninh yaac hnamv meih nyei fu'jueiv, dorh fu'jueiv mangc hmuangv doic yaac longx, meih nyei cai-doic zungv baengh orn aqv. Hnangv naaic nor mbuo gengh puix duqv mbuo juangc jienv hoqc hiuv leiz-baaix hnoi nor hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo oix hnangv haaix nor ceix mbuo hmuangv doic wuonv? Mbuo muangx liuz mbuo dorh naaiv deix ziex nyungc nyei jauv-louc lengc jeiv nyei hmuangv doic nyei gapv-jaaix naaiv longc jienv gauh kaav. Naaiv hmuangv doic nyei gapv-jaaix gengh longc jienv haic. Lengc jeiv nyei mbuo maaih ziex kang nyei orqc, hnangv jangx gorngv nor, zuangx nyim longc ndaangc wuov muonz mbuo gorngv taux gorngv hmuangv doic gapv-jaaix, zuangx hnamv nyei nyim bun auv camv-camv nyei orqc. Gunv zuangx, gunv zuangx liuz auv yaac zuqc zuangx taaih nyei nyim bun nqox nzuonx liuz, hnangv ih muonz mbuo yaac duqv bieqc daaih hnamv taux mbuo nyei gong-bou nyei, gong-bou, dongh haaix nyungc gong-bou benx auv nyei, haaix nyungc gong-bou benx nqox nyei liuz mbuo juangc jienv liuc leiz, haaix nyungc dongh mbuo oix horpc zuqc juangc jienv liuc leiz yaac aengx setv mueiz mbuo aengx gorngv taux gorngv bun ziangh hoc nyei jauv naaiv yaac longc jienv haic. Hnangv naaic nor dongh mbuo mv gaengh dorh jiex auv mingh zueiz jienv hopv hnamv daaih camv nyei dongh ninh mbuo duqv hoqc hiuv orqc, duqv zoux aqv, duqv mingh dorh jienv auv mingh ndiev poux, mingh ndiev hei, mingh zueiz jienv hopv ga'fei, lorz hnyouv ga'naaiv kuv nyei nyanc fai lorz lai-hnaangx kuv nyei orqc, i hmuangv orqc, sekv-sekv nyei, yie mangc meih hmien, meih mangc yie nyei hmien orqc. Mv zeiz mangc hmien lorz sic oc, mangc hmien gorngv waac gaam orqc. Laah, da'faanh m'jangc dorn naaic za'gengh haiz yiem fatv naaiv haiz lorz biaav mborqv i biaav lorqc. Weic zuqc ninh mbuo, weic zuqc ziouc baav waac naaic ninh mbuo caux dieh dauh m'sieqv dorn gorngv naaic ninh mbuo gorngv duqv nyei. Mv baac ninh mbuo caux ninh mbuo m'sieqv dorn ninh mbuo gorngv mv zeiz hnangv nor gorngv deix waac. Gorngv waac gaam fai gorngv waac longx fai gorngv mau nyei, gorngv waac kuh muangx nyei bun dieh dauh m'sieqv dorn muangx. Caux ninh nyei m'sieqv dorn nor ga'ngaatv nqaatv nyei fai gorngv waac ciou-ciouv nyei, weic haaix diuc mv hiuv, weic haaix diuc mv hiuv, za'gengh mv mengh baeqc. Naaiv zoux bun m'sieqv dorn za'gengh mau hnyouv haic, gengh kouv hnyouv jiex. Se gorngv norm dorngx naaiv zoux bun mbuo m'sieqv dorn ndortv hnyouv dingc aqv. Ninh mbuo zungv aengx gamh nziex, zungv nza'heix gorngv meih m'nziex haaix maaih hnyouv bun dieh dauh fai nor zoux bun meih m'sieqv dorn ga'hec fatv mau hnyouv kouv nzengc, zungv maiv qaqv zoux gong aqv, zungv maiv qaqv zoux hnyouv aqv, mbaih mbaih nyei. Zanc-zanc hnangv nor zorqv buoz hietv jienv, buoz hietv jienv, buoz hietv jienv, zorqv buoz hietv jienv naaiv nqorngv naaiv. Kouv dingc aqv, m'sieqv dorn buangh zuqc m'jangc dorn gengh kouv lorqc. Wuov gauh camv, wuov hnoi yie mv baac caux fin-saeng gorngv deix, gauh camv m'jangc dorn norm-norm hmuangv doic maaih hnangv naaic nor. Hnangv fin-saeng nor gorngv, fin-saeng gorngv jaa tov jaa deix dien oc. Nduov wuov nyei, weic zuqc m'jangc dorn nyei fiem-fingx ninh daaih lengc taux nduov wuov m'sieqv dorn nyei norm-norm hmuangv doic daaih maaih deix naaiv nyungc eix leiz. Se gorngv mv maaih yietc deix nor, bun cing gorngv wuov norm hmuangv doic ninh daaih mv maaih hnamv aqv. Weic maaih hnamv mbuo nyei eix leiz fiem-fingx mv doix, mbuo hnamv nyei jauv mv doix naaic zoux bun mbuo aqc duqv bieqc hnyouv. Mv baac m'jangc dorn ninh daaih maaih nduov wuov ngaengc nyei eix leiz, ngaengc nyei fiem-fingx. A'hneiv meih mbuo i dauh juangc jienv gorngv taux naaiv weic zuqc nduov wuov ih jangx taux laai aqv, gorqv-kaeqv, se gorngv ninh mbuo oix maaih lengc jeiv nyei qangx bun taux ninh mbuo cai-doix nor, mingh cai-doix nyei wuic, mingh cai-doix nyei wuic dorh fu'jueiv an jienv biauv, i hmuangv i hmuangv ganh mingh taux wuov wuic, mingh mbuo yiem wuov kaeqv biauv lengh nyei dorngx. Lungh hnoi mbuo maaih qangx jiu tong caux mienh camv, lungh muonz mbuo i hmuangv ganh lengc nyei mbuo zuqc yiem biauv naaic maaih fu'jueiv nyauv, maaih saeng-kuv, maaih jai dungz, maaih gong-bou, ziex nyungc nyauv gau mbuo. Mv baac yiem wuov cai-doix nyei wuic mbuo i hmuangv duqv maaih qangx jiu tong taan hnyouv bun doic. Liuz mbuo haih ceix hnyouv qaqv yiem naaic. Mienh muoz-doic mv dungx ndo wuov korv-fiqv taux mbuo njiec nyei buonv, weic zuqc mbuo njiec nyei buonv yiem bieqc cai-doix nyei wuic hoqc hiuv nyei jauv naaiv tengx mbuo zaangv duqv wuov ndaangc nyei sic setv mueiz daaih mbuo mv zuqc ndo wuov maaih bun nqoi leih doic nyei jauv fai ndo wuov nyei fih-nzaeng fih-caengx nyei jauv naaiv gengh zic duqv mbuo njiec buonv ceix mbuo nyei ndo wuov jaa-dingh yiem naaiv. Liuz yietc nyungc yie la'kuqv mv duqv gorngv, mv baac kaux bangc laai caux gorx-kaeqv mbuo ndo wuov laengz zingh haic mbuo i dauh juangc jienv aengx gorngv gauh jangv deix, taan gauh jangv deix bun mienh muoz-doic duqv hiuv. Maaih deix ong-buoc maa-buoc fai ong-daa maa-diev ndo wuov nyei hnamv mbuo nyei dorn fai hnamv mbuo nyei mbuangz daaih, za'naaic ndo wuov bun-paaiv gong-bou nyei jauv maiv horpc maiv doix-dangc. Se gorngv ndo wuov nyei ong-buoc maa-buoc ndo wuov nyei bouc mbuo nyei dorn nor, hoic mbuo nyei mbuangz zoux gong kouv, hoic mbuo nyei mbuangz zipv gong-bou hniev gauh camv, hoic mbuo nyei mbuangz liuc leiz hmuangv doic nyei gong-bou gauh camv. Hnangv naaiv zoux yaac mv horpc Ging-Sou. Se gorngv ong-daa maa-diev bouc ndo wuov mbuo nyei, bouc mbuo nyei ndo wuov auv camv daaih liuz wuov zatv mbuo njiec ninh yaac mv horpc hnangv naaic. Ong-buoc maa-buoc, ong-daa maa-diev, yietc nyungc yie oix bun se gorngv mbuo muangx jienv nor, ging hnyouv taux mv dungx bouc ganh nyei dorn fai bouc ganh nyei sieqv, zatv ganh nyei laangh fai zatv ganh nyei mbuangz, bun ninh zoux gong gauh hniev gauh camv faaux. Naaiv yaac maiv horpc weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo naaic yuonh nzengc, Tin-Hungh hnamv mbuo fih hnangv nzengc. Tin-Hungh maiv hnamv ndo wuov haaix dauh gauh camv gauh zoqc. Hnangv naaic mbuo benx ong-daa maa-diev, ong-buoc maa-buoc, mbuo nyei hnamv bun mbuo nyei mbuangz, bun mbuo nyei laangh, bun mbuo nyei dorn, bun mbuo nyei sieqv naaic oix zuqc yuonh nyei. Liuz aeqv, yaac aengx oix fingx taux benx m'jangc dorn caux benx m'sieqv dorn wuov deix. Se gorngv meih nyei domh mienh bouc meih, zatv meih nyei auv fai ndo wuov bouc meih, zatv meih nyei nqox nor, meih yaac mv zuqc ei naaic, weic zuqc meih hiuv duqv Ging-Sou ndo wuov gorngv, se gorngv meih oix mienh hnangv nor zoux longx bun meih naaic, meih jiez gorn hnangv nor zoux longx bun mienh. Ging-Sou mbuo coqv hoqc doqc liuz hnangv naaic. Mv gunv meih nyei domh mienh diex maac hnangv nor ndo wuov bouc meih mv baac meih mv dungx bouc meih ganh. Se gorngv meih bouc meih ganh nor, meih zoux bun meih nyei auv-jueiv kouv, zoux bun meih nyei fu'jueiv buatc die naaic benx ga'naaiv-lueic, ndo wuov mv maaih liuc leiz jaa-dingh, kungx bun maa ganh liuc leiz hnangv. Hnangv naaic yaac mv maaih kuv nyungc zeiv bun ganh nyei hmuangv doic, yaac mv maaih kuv nyungc zeiv bun meih nyei fu'jueiv hnangv naaic. A'hneiv mbuo i dauh gorngv taux naaiv liuz, yie aengx oix cam deix bieqc norm dorngx. Gorx-kaeqv, jangx gorx-kaeqv gorngv wuov joux waac, maaih i ziex dauh nor gorngv, o, gorx-kaeqv gorngv joux waac zien haic oc. Gorngv daaih maaih lamh longc haaix nor ninh gorngv, zien haic dongh gorx-kaeqv gorngv wuov, zien haic oc. Fin-saeng kaeqv gorngv taux norm dorngx naaic, eix leiz se a'jang gorx-kaeqv gorngv gauh camv m'jangc dorn, gauh camv m'jangc dorn caux mbuo nyei auv gorngv naaic mbuo maiv nangc maaih noic. Gorngv waac yaac mv gorngv longx nyei fai gorngv waac yaac mv gorngv suonc deix, mv baac gorngv yaac katv katv deix, mv baac duqv deix caux ga'nyiec orqc, mingh caux ga'nyiec nyei mienh gorngv fai mv gunv m'jangc fai m'sieqv yaac maaih noic nyei, gorngv waac yaac longx gorx, gorngv waac yaac suonc nyei orqc. Hnangv naaic maaih ziex dauh, maaih ziex dauh auv ninh gorngv, yie mv oix zoux meih auv, yie oix mingh cuotv mingh zoux wuov deix m'sieqv dorn, weic zuqc meih zanc-zanc gorngv waac longx caux ninh mbuo. Orqc, hnangv naaic nor, mv zeiz, hnamv daaih mv zeiz mbuo ganh mv baac hnangv ih ganh mv baac daaih buangh naaiv deix jauv orqc, mv baac mbuo hnangv nor haih hiuv duqv gorngv mbuo maaih naaiv deix jauv liuz mbuo hnangv nor goiv yienc fai orqc jaiv liuz mbuo cingx daaih nzuonx nzuonx taux gorngv mbuo ziouc hoqc hiuv gapv-jaaix nyei jauv fai mbuo oix hiuv gorngv mbuo nyei zoux nqox nyei gong-bou fai buonc gong oix zuqc hnangv haaix nor zoux orqc, liuz mbuo oix zuqc ging, oix zuqc kaux Tin-Hungh lorqc, kaux gorx-kaeqv, kaux Tin-Hungh liuz mbuo yaac hiuv duqv bun Tin-Hungh dorh jienv mbuo hnangv naaic nor. Laanh mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, yaac zuqc jiez gorn hoqc. Gunv binc lorz waac longx nyei gorngv. Meih mv jiez gorn gorngv nor, meih maiv gorngv. Se gorngv meih gorngv ciouv bun meih m'sieqv dorn nor, meih yaac mv baac daaih duqv waac ciouv nzuonx daaih. Hnangv gorngv meih zorqv la'bieiv zoi faaux njongc nor, meih zoi yietc jaa zoi henv, yietc jaa da'nqaang siepv, yietc jaa henv taux meih. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jiez gorn hoqc oc. Meih mbuo m'jangc dorn nyei deix mienh, meih mbuo gunv hoqc. Mv dungx nyaiv, gunv binc gorngv maah, gunv binc gorngv naaic, mbuo nyei m'sieqv dorn naaic benx mbuo nyei, hnangv gorngv benx mbuo ga'naaiv sin. Se gorngv meih gengh gorngv waac, meih jiez gorn hoqc gorngv nor, meih mv zuqc mingh tiuv meih m'sieqv dorn aqv. Meih ganh tiuv meih ganh, meih m'sieqv dorn naaic tiuv mi'aqv. Mbuo oix tiuv mienh, mbuo zuqc tiuv mbuo ganh ndaangc. Mbuo ganh, mbuo mv haih tiuv mienh nyei hnyouv, mbuo mv haih tiuv mienh nyei fiem-fingx. Se gorngv meih tiuv meih m'sieqv dorn, ih hnamv qiex gorngv, Se gorngv meih tiuv waac, meih tiuv meih fiem-fingx, mienh sieqv dorn zungv tiuv, mienh sieqv dorn tiuv mbuo meih. Mbuo se gorngv mbuo kungx mangc laaix ninh hnangv naaiv nor, laaix ninh hnangv naaiv nor, yie se daaih hnangv naaiv nor, mv zeiz oc. Laaix mbuo hnangv naaiv nor, ninh se daaih hnangv naaiv nor. Se daaih mbuo oix zuqc tiuv ndaangc, ninh mienh sieqv dorn tiuv. Meih gunv bieqc seix naaiv benx yietc nyungc dongh hoqc duqv nyei lorqc. M'jangc dorn aah, meih gunv bieqc hoqc maah. Mv dorngc hungh jaa leiz, mv dorngc hungh jaa leiz, hungh jaa mv zorqv meih aac. Mv zeiz, mv ga'nziex janx-baeng hiemx meih, mv zorqv meih aac. Mv gunv bieqc zoux deix waac maah, yaac mv bun da'nyeic jiu-baang fai da'nyeic norm laangz gorngv, Hui, m'daaih m'jangc dorn naaic mbuo gorngv deix waac naaic, gorngv naaic yie mbuo nzung gorngv, meih gunv bieqc hoqc, meih ceix mbuo jiu-baang, meih mv zuqc bun baeqc fingx haaix dauh fai meih haaix dauh ndongc wuov, ndau laangz nyei longc zoux doic, mbuo haih njaaux doic, tiuv meih nyei hmuangv doic aac. Zoux meih hmuangv doic waac meih ganh zuqc zorc, ninh mbuo mv haih zorc lorqc. Meih hmuangv doic mbuo zuqc zorc, mbuo nyei hmuangv doic mbuo ganh zuqc fioux, mbuo ganh zuqc mangc loz. Mv nungx bun dieh dauh daaih fioux mbuo nyei hmuangv doic oc. Zeiz nyei hnangv naaiv nor oc. Hnangv laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo ih muonz duqv gapv zunv juangc jienv buangh doic hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv liuz mbuo naaiv deix caamx fai ih muonz mbuo hoqc hiuv taux cai-doix nyei gapv-jaaix yiem da'feix nzunc mbuo yaac duqv hoqc hiuv taux mbuo nyei gong-bou, nqox nyei gong-bou, auv nyei gong-bou se haaix nyungc hnyungv. Liuz mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv liuz mienh muoz aac, mv dungx la'kuqv oc, dongh mbuo hoqc hiuv liuz, haiz liuz, muangx liuz, mbuo dorh mingh zoux, dorh mingh njiec buoz zoux longx nyei jauv. Jiex nzunc dongh jiex nyungc nyei jauv dongh mbuo mv duqv hoqc hiuv jiex orqc, mbuo duqv haiz liuz aqv, mbuo dorh mingh zoux. Hnangv jangx gauh-kaeqv gorngv mv aqc njiec buoz zoux orqc. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv dorh jienv mbuo oc, bun mbuo haih maaih qaqv orqc, haih zoux duqv liuz aqv, mbuo oix duqv mbuo nyei hmuangv doic wuonv orqc, yiem Ziouv Tin-Hungh hnangv nor nor. Setv mueiz aqv, dangh mbuo maaih i dauh orqc, dongh ninh mbuo tov jiu tong daaih daux gaux weic deix nor orqc. Gauv Zou orqc, maaih dauh gorx heuc Gauv Zou yiem Baa Luangx orqc, ninh butv juangv daaih bueix jienv 20 hnoi aqv, mv longx aqv, jangx ninh nyei m'jangc m'sieqv dorn heuc daaih orqc, wuov heuc Gauv Zou gorx orqc, yiem Baa Luangx nor nor dangh tov setv mueiz fin-saeng daux gaux weic daaih. Aengx caux jienv Dorc Liuz Lakv oc, Dorc Liuz Lakv ninh gorngv tov daux gaux weic deix ninh sieqv oc, ninh nyei sieqv doqc wuov พยาบาล orqc, พยาบาลศาสตร์ liuz ninh caamx hoqc gong hniev haic, mv maaih ziangh hoc bueix orqc, liuz aqv yaac maaih, mv maaih hnyouv qaqv orqc, mau tov Tin-Hungh ganh tipv qaqv oc. Ninh nyei sieqv heuc Aa Porn orqc, hnangv naaiv nor, hoqc zoux, laaix hoqc zoux wuov ndie-sai muoc, hoqc ndie-sai muoc, ndie-sai muic orqc, ndie-sai muic fai ndie-sai muoc, ndie-sai muic orqc, muic, ndie-sai muic, ndie-sai muoc, ok, tov zuiz. Tov daux gaux weic deix. Ok, ganh nyungc ga'kaeqv buatc nyei fai, maaih ganh norm daux gaux weic nyei fai? Mv duqv buatc oc laah, yie buatc, yie buatc, yie buatc hnangv. Setv mueiz orqc, yaac daux gaux weic mbuo hnamv daaih hmuangv doic nyei jauv lorqc, gauh camv deix hmuangv doic nyei jauv, dongh mbuo duqv hoqc hiuv yiem, bun mbuo yietc zungv haih dorh mingh longc yiem mbuo hmuangv doic, ceix mbuo hmuangv doic orqc, bun mbuo hmuangv doic haih maaih hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo aengx duqv maaih buonc juangc jienv taan taux cai-doix nyei gapv-jaaix. Yie mbuo oix mangc taux 10 diuh lingc, mv baac ih muonz yie mbuo mangc taux da'nyeic da'faam diuh hnangv. Zorc maaih camv kang nyei yie mbuo mv gaengh duqv taan, mv duqv gorngv taux. Gunv hnangv haaix nor yie mbuo hoqc hiuv nyei buonc camv zoqc se yietc zungv yiem Ziouv bun nyei za'eix daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx jienv hmuangv doic, tengx jienv mienh muoz doic, tengx jienv Ziouv nyei jiu-baang, dongh benx Ziouv nyei baeqc fingx. Tin-Hungh duqv ginv daaih, meih duqv njiec buonv camv haic, siev meih ganh nyei maengc maaiz zuoqc daaih nyei jiu-baang, bun yie mbuo haih yiem horpc yiem puix Ziouv. Ih jaax hnoi Ziouv aac, yie mbuo buatc gengh maaih camv nyungc haic benx cuotv daaih ceux lunc yie mbuo nyei sienx fim, oix caeqv yie mbuo nyei jaa, caeqv yie mbuo nyei hmuangv doic, zoux bun hmuangv doic nyei gorn-ndoqv hei jienv njiec mau jienv mingh. Yietc nyungc benx Saadaan zoux nyei gong, maiv oix bun jiu-baang henv, maiv oix bun hmuangv doic wangc siangx, maiv oix bun Ziouv nyei tin-guoqv haih hiaangx jangv mingh. Mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv ninh ndongc haaix ceux, yaac mv haih tiuv Tin-Hungh dingc daaih nyei za'eix. Naaic Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv Ziouv nyei naamh nyouz, mv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, bun yie mbuo benx maaih suonc hnyouv bun Tin-Hungh, yaac maaih ziepc zuoqv hnyouv bun Tin-Hungh, maaih ziepc zuoqv hnyouv bun yie mbuo hmuangv doic, maaih hnyouv hoqc hiuv, maaih hnyouv ceix ganh, maaih hnyouv ceix yie mbuo nyei jaa, maaih hnyouv ceix yie mbuo nyei hmuangv doic, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv zipv ceng zipv taaih weic yie mbuo juangc jienv zoux kuv sic. Ndaangc yie mbuo guon, Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo aengx jangx taux naaiv dorh liuz lakv nyei sieqv ninh duqv hoqc yiem ndie-sai muic mv bung, maaih camv nyungc haic oix zuqc hoqc gengh, ninh oix zuqc jangx ziex nyungc mbuox, jangx ndie, jangx baengc nyei jauv, oix zuqc hoqc, oix zuqc saaix camv nyungc haic. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh, maaih hnyouv jangx, dongh ninh hoqc hiuv nyei jauv bun ninh haih jangx duqv, dorh daaih longc taux ninh saaix nyei ziangh hoc bun ninh haih saaix duqv jiex kang-kang oc. Tengx jienv bun ninh haih duqv njormh, duqv hitv deix kuonx, yaac mv dungx butv baengc maaih haaix nyungc baengc weic yiem ninh kauv hoqc nyei jauv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv ninh haih hoqc duqv ziangx dongh ninh qiemx zuqc hoqc nyei sou caux hoqc nyei gong-bou oc. Jiex daaih aengx tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv naaiv Gauv Zou ninh butv juangv. Ziouv Tin-Hungh aac, mv hiuv duqv maaih haaix nyungc zorc guaix yiem ninh nyei buonv-sin, maaih haaix nyungc mun nyei dorngx bun ninh butv cuotv naaiv nyungc juangv daaih, mbiaangx ninh nyei buonv-sin daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tengx mv dauh youz fai mv tengx mv dauh gorx fai bun ninh butv juangv nyei jauv haih duqv sienx njiec, weic zuqc Ziouv Yesu, meih kungx gorngv yietc joux waac hatc njiec hnangv. Juangv yaac oix zuqc muangx meih, baengc yaac oix zuqc muangx meih, Saadaan yaac oix zuqc muangx meih, nyungc-nyungc oix zuqc muangx Ziouv Tin-Hungh hatc njiec gunv njiec nzengc. Hnangv naaic tov juix Zaangc Diex nyei dorn, Zaangc Diex nyei sieqv, Zaangc Diex nyei naamh nyouz, yiem yie mbuo juangc jienv hoqc nyei, juangc jienv taan nyei, maaih deix dorh mingh muangx nqa'haav hingv nyei, dauh dauh duqv maaih buonc haiz taux mv deix waac haih duqv zipv orn hnyouv yiem Ziouv daaih, yaac haih duqv Tin-Hungh ganh tengx ninh mbuo zorc longx ninh mbuo buonv-sin maaih nyei baengc oc. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aac. Dorh jiex haic Ziouv tengx jienv laai ninh buonv-sin maiv wangc siangx mv baac aengx duqv ndau wuov longx henv daaih. Ih muonz yaac tengx jienv gauh kaeqv ninh nyei ong-daa ndortv mingh ninh mbuo liuc leiz yiem naaiv fungx sei nyei yinh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh tipv qaqv dauh dauh hmuangv doic bun ninh mbuo haih mangc jienv gong-bou kuv jienv zoux duqv ziangx, zoux ziangx liuz yaac bun dongh sienx fim hei nyei, sienx fim mau nyei hmuangv doic haih duqv caengx ninh mbuo nyei sienx fim henv daaih bun dauh dauh zieqv duqv yaac jangx duqv gorngv yie mbuo nyei maengc oix zuqc juix bun Ziouv setv mueiz daaih cingx daaih maaih jaax-zinh yiem tin-dorngh hnangv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh dorh jienv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic yiem horpc yiem puix Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx mienh oc. Dorh jiex haic Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Ok. Hnangv nor se laengz zingh fin-saeng oc. Fin-saeng, laengz zingh fin-saeng, yaac laengz zingh laai nzuonx daaih buatc hnyouv, buatc hmien njang nyei, buatc baengx njiec njiec nyei naaic, haih longc hnyouv camv laqc. Hnangv nor se tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng wuov laai mbuo yaac caux mienh muoz yietc zungv caux juangc jienv naaiv oc. Dinh nzunc taux norm leiz-baaix muonz mbuo aengx buangh doic. Hnangv nor se, hnangv nor se bungx diuh nzung nqa'haav naaiv. Laengz zingh Ziouv. Mbuo nyei siang maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zungv mun zuqc nzauh. Weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih nangh naaic, maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yiem, haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv daaih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maiv nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, maiv dungx gamh nziex Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maiv nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hnoi maengc, maiv dungx gamh nziex Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc.